Hallelujah. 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 Bawipa nih sunparnak co chin ko seh. Nan tho ṭha cio ko lo maw? Nan aw din tak si. Thang deuh in. Tho ṭha ko lo maw? Ye, Bawipa thawng dam tein kan tho hna i sunglawi tein kan i tonmi hi amah thawng a si ti kha kan chim ṭhan ta ka duh. Lamhla lamnai a rami vialte hika hmun in Jesuh Khrih min in kan in don hna ti kha van chim ta ka duh. Cheukhat caah cun atu hika hmun hi na voi khatnak voi hnihnak zong si men lai. Sihmanhsehlaw tutan ah kan i tonmi cu Bawipa nih caan sunglawi a kan pek a si. Kan hawile hna zong an ra hika hmun ah buh le vi ni siseh thawngthawng le hawi zong siseh an ra i holh leh pah vei pah zong kan kal hna lai. Pathian nih ṭha bik in kan dihlak caah bia chim ko lai caah min thiang thang ṭha ko seh. Hanin Bawipa nih khuaruahhar in rian a ṭuan. Hi kan i lawmh tukmi cu kan fale cheukhat hna han zan zong ah it kho loin Pathian nih bia ruah hna i Pathian bia an chimnak ah rawl an einak ah ngol kho loin thla hna an cam ti kan theih tikah ka lawmh tuk ning hi ka nun nih zei kan ti lai cu nak i a sunglawi deuhmi thil zeihmanh vawlei cungah ka hmu ti lo kei cu. Kan fale hna rian ṭha nan ṭuan i degree ṭha ṭha nan hmuh kan i lawm tuk. Nu le pa hna Pathian nih khuaruahhar thlo kan chuahmi kan hmuh. Sihmanhsehlaw cu nakin a lian ngan deuhmi cu Bawipa nih a dawtnak kong chim ah tui tuk i kan chiahmi hi a sunglawi bik si ko. Cucu Bawipa kan tinhpiakmi kha kanmah ṭhawnnak si loin tutan ah amah bak nih Denmark ram kan umnak vawlei ah Bawipa nih a tuah caah kan Pathian min thiang thangṭha chin ko seh. A hlei in hika hmun ah Siavan zong khuaruahhar in Bawipa nih a hman. Kan i lawm tuk. Tu zong kha an i ceih lengmang, an van chim ṭhan te lai. Tu lawng si lai lo, mino hna, i ready u, i tim u. Kumvui Pathian nih lam a kan hruai ṭhan lai. Karlak zongah program tampi kan nei hna lai i nu le va ṭhitum duhmi hmanh kum khat palen ṭha tein nan i suai si lo maw? Jesuh Khrih he thuk deuh i tawn ding ahcun rawl hna ulh ci a hau si ko lo maw? Vawlei pumpi hi kei ka cah cun Jesuh Khrih thawngṭha bia ka chimnak ah cang ve ko seh tiah tutan i nan tonmi kha kumvui ca zong i tim u sih. Kumvui kar le tu kar ah kan duh kan um lai ka ti lo. Ṭhawng chinchin in program kan hman khawh nakhnga Denmark ram pumpi ca zongah biatak tein thla kan cam chin lai ti kha van chim ka duhmi si. Bible tu ka rel colh ko lai, sau nawn tein van rel lai i duhsa tein ka ngeih piak u ti kha van in nawl kan duh hna. Salm 66 chung kha van rel ka duh. Mi vialte hna Pathian cu lunglawmhnak in thangṭhat tuah u. A sunglawimi a min kha hla in thangṭhat u. Sunparnak in thangṭhat u. Pathian sinah cun na tuahmi thil hi zeitluk in dah khuaruahhar an si. Na lianngannak kha a ngan tuk caah na ral cu na hmaiah therphang in an kun. Vawleicung mi vialte nih an in biak i hla in an in thangṭhat. Na min kha hla in an thangṭhat tiah chim u. Ra u law Pathian nih a tuahmi thil hi zoh hna hmanh u. Minung sinah a tuahmi thil khuaruahhar hi zoh hna hmanh u. Rili cu vawlei ro ah a canter i kan pupa hna nih tiva cu an ke an tan. Cuka ah cun a tuahmi thil ruangah khan kan i lawm. A ṭhawnnak in a uk zungzal i miphun hna cu a ngiat zungzal hna. Ahohmanh amah doh awkah raltho hna hlah seh. Miphun vialte hna kan Pathian cu thangṭhat tuah u. Nan thangṭhatnak cu thanter tuah u. Amah nih nungdam tein a kan umter i tlu loin a kan umter. Maw Pathian, nangmah nih na kan hneksak. Ngun cu mei in an thenh bantukin kannih zong na kan hneksak ve. Rap ah na kan foihter i kan keng ah thilrit na kan khinh. Kan ral nih khan an kan lamh beh. Tilian nih meisul lakah tilian le meisul lakah na kan kalter, asinain atu cu himnak hmun ah na kan phakter. Hallelujah. Thil phunkip kan ton. Sihmanhsehlaw cu vialte na kan hruai i himdam te na kan chiahtu Bawipa hi ra tuah hmanh u hi. Bawipa nih a tuahmi hi thangṭhat ṭi tuah usih, chim ṭi tuah usih te. Nan thangṭhatnak kha thanter teu tuah u tiah a ti. Le cucaah nihin i kan i ton hi zeidang ruang hmanh a si lo. Pathian a nungmi khuaruahhar Pathian thangṭhat ding ah a si. Cu thangṭhatnak nun cu na nun nih a pemh ve lo si ahcun na ratmi kha thuk deuh in ruah kan hau. Cu ko lo maw? Cucaah cun nihin ni ah hin hi ka ka rat hi Pathian nih a ka hruaimi si caah Bawipa zeidah na ka fial? Zeidah theih ka herh rih tiah kan thinlung in ka ong hna usih law thawngṭha chim dingmi zong thukpi in or hna usih ti kha sat bik ah sawm kan duhmi hna si. Nihin i kan dam hi Bawipa nih amah thangṭhatnak ding caah damnak kan pek a si. Hallelujah. Caan sunglawi tuk a si. Mi tampi Kawlram ah kan theih. Harsatnak tampi an tong. Kan miphun hawi hna an ṭap cuahmah, inn a cimh cuahmah kha zoh hmanh u. Inn a cim hi cim hi ti dot sarih dot riat hna. Dawh tuk in an sakmi ruk tlawmpal ah tlu ruahmah ko. Kanmah hna kan no lio deuh ah Kawlram ah Sky Data cu ngan taktak i Mirang nih rak tuahmi si cim dih cikcek. Zoh hmanh vawlei thil pakhat hmanh a hmun lo. Kan umnak hna hi him tuk kan ti lio ah hin vawlei thil a hmun lo. Na no ngai kum li kum nga zoh te na thleng thluahmah kho lai. Cucaah atu caan hi Bawipa thangṭhatnak caan a si. A nungmi Pathian sertu Pathian he ton caan a si. Mi tampi nih Pathian um lo an ti zong kan nih cu a um ko ti dingah Bawipa nih kawhmi kan si. Hallelujah. Cucaah tutan hi Bawipa nih a tuahmi hi ra tuah u, zoh tuah usih, thangṭhat ṭi tuah usih. Cu ruangah Bawipa nih kan tontermi a si. Siangrem nu zong caan zeimawzat dam loin um atu cu damnak Pathian nih pek. Hallelujah. Khuaruahhar Pathian sinak kha nangmah le keimah nih kan hmuh cang. Nangmah nunnak an thlengtu Pathian a si. Laimi hna Denmark ram ah khuaruahhar thlachuah an kan pek i porhlawtnak ding caah a si lo. Hi inn hna an kan pek hi Thiang Thlarau aa lawmhnak ding hmun ah a si. Cucaah kan thluachuah vialte hi Jesuh nangmah thawh lawng te an si tiah amah tu sunparnak pe ko usih. Denmark ram nih Laimi nih zeihmanh phorhlawt ding kan nei lo. Jesuh Khrih lawng a si ti kha tuchun ah kan dihlak in kan thinlung innka ong ṭhan usih law Bawipa ṭhatnak hi na ruah set lo ahcun rak ra law Bawipa thangṭhat ti zong kha na lung a tliang lai lo cu. Zei hme ka thangṭhat lai lo zei hme ka neimi um na ti men lai. Na ruah set man ahcun thangṭhat ding a tam tuk dak. Ruat lo huaha in um hlah usih. Cucaah Bawipa tuahmi hi khuaruahhar a si. Cu ding ahcun kan dihlak nihin ah hin ka hmun in Jesuh Khrih min in thar in sawm kan duhmi hna a si. A si ahcun atu cu kan hram thawknak ah Pardawh nu pi no thlia thlacam ding ah kan van sawm ta lai mu. Mah dih cun thangṭhatnak lei kan lut te lai. Thlacam hna usih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lei le van a sertu, zeizong vialte nawl ngeitu, cungnung bik ka Pathian nung a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Hallelujah, ka pa kan phak bal lomi ni ceu dawn i sunglawi tu zing caan zong ka pa hallelujah dam tein na kan phak tar caah ka pa kan i lawm tuk. Hi ka hmun ah rak chuakmi fanu fapa vialte hna pumpak an nunnak cio ah ka pa na pennak a thar in tlung ko seh. Hallelujah ka pa atu zong kan pumnak hram kan ot cang lai. Na hla in siseh na bia in siseh ka pa nangmah kan in thangṭhat lai dingmi vialte nangmah sunparnak caah si ko seh. Na fapa zong ka pa a hmur a ka a lei a dang a thinlung a ruahnak vialte na thlarau thianghlim van umpi law hmai van sat law hnu van dung law. Hallelujah ka pa taksa a dam lomi nih damnak kan hmu i thlarau lei ah luat rih lomi nih luatnak kan hmuh khawh nakhnga ka pa nang tu nih van thuam in van umpi ko. Kan i lawm tuk hringhran tu chun kan caan vialte nangmah kut ah kan in chan. A kan khamtu na fapa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan lunglawm tein na sin thla ka cam ka pa Pathian. Amen. Tampi kan i lawm. A si ahcun praise and worship kan sawm hna lai. Keimah kha tampi ka kai ti lai lo. Praise and worship dih lai tu ah khan thlacamnak zapi thlacamnak tu ah ka kai ṭhan te lai. Hi mah dih khan cun nanmah le nan caan te nan kal te lai ti kha ka van chim ṭhan duh ta mu. Si ahcun Pathian Thiang Thlarau le thangṭhatnak hruaitu ding sawmnak kan kut beng buin sawm tu hna sih. Hallelujah. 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 A ṭha tukmi kan Pathian cu a min thangṭhat in um ṭhan ko seh. Kan Pathian hi a ṭha tuk ee. A ṭha tuk ee. Zahan zan kan ih lio ah khan tuzing hi kan tho lai i Bawipa biakinn tlang thiang kan kal lai i Bawipa kan thangṭhat lai ti kha Bawipa zaangfahnak tel lo ahcun na ruat ngam lai lo unau. Tuzing caan ah hin a zaangfahnak a lian a ngen tukmi ruangah hin zing ni a ceumi kan hmuh khawh. A sermi khuaceu dawh ah Bawipa nih lunglawm tuk in an kan thawhter. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Kan zatein Bawipa ṭihzahnak he kan dir hna lai i tuzing caan ah kan pawngkam anih nih cun a thangṭhat kho lo. Anih nih cun a thangṭhat deuh ee. Anih cu a kut a thlir deuh. Anih cu a laam deuh timi kha tampi zoh na hlah usih. Nangmah tu kha na nunnak kha i seh chih law zeidah Bawipa nih tuni ka thangṭhat tikah hin Bawipa nih bia a ka ruah duh i zeidah ka nunnak ah hin Bawipa nih luatter a ka duh i zeidah ka nunnak hin Bawipa nih thluachuah ṭha chin pakhat hnu pakhat i relter a ka duh timi hi tuzing caan ah a thar in hika hmun a rami vialte hi ruat ṭhan hna usih law Bawipa hi thangṭhat ṭhan hna usih ti hi tuzing caan ah sawm kan duh ko hna. Zei ruangah ti cun hi vialte minung tuzing kan i ton tikah hin aw taktak le ngaingai lo ti cun Bawipa dawtnak ruangah a si. Bawipa kan dawtnak ruangah hi hmun a rami kan si caah hin cu kan dawtnak cu ṭhut in ṭhutpi sawhsawh hna hlah usih. Tuzing caan hin kan sining dihlak in kan nunnak dihlak in amah Bawipa cu thangṭhat ko hna usih ti kha tuzing caan ah van sawm kan in duh hna. Nihin ni caan ah hika hmun in a thangṭhatmi hi vancung ah kan tlun tikah khin aw amah hmaika a ceunak hmai kan hmuh tikah khin kan thangṭhat ṭhan te lai. Hallelujah. Hallelujah. Hi vawlei i na thangṭhatmi hi vancung ah Bawipa nih amah thangṭhat ding an hngah ṭhan. A hmai ceu do na hmu tikah hin aw hi vawlei i na thangṭhatmi vialte kha na chim te lai kha. Unau nangmah zong tuzing caan ah biahal kan duh hna. Nihin ni ah hin diriam tein na thangṭhat ve cang maw? Diriam tein Bawipa hi na sawm ve cang maw? Tuzing caan ah a sawm rih lomi na si ahcun caan na nei rih. Zohhmanh u kan khua caan zoh tikah hin vawleipi ṭih a nung tuk cang. A ngan a fak tuk cang. Bawipa hmai kan hmuhnak ding caan hi a nai tuk cang. Cucaah cun na nunnak kha rak i check ve tuah. Vancung ah na tlun tikah hin Bawipa hmai ah Jesuh Khrih na ka dawt tuk ko ee. Na dawtnak hla hi hi vawlei ah hin tampi ka sa ve ko ee. Bawipa nangmah hmaika zong ah hin na dawtnak hla hi sak rih ka duh ee ti ah hin chim ding na nei ve te la maw ti hi tuzing caan ah unau ruah lo awk a ṭha ti lo. Kan za tiin Bawipa sunparnak kan pe ṭhan hna lai i Hallelujah voi sarih kan au lai i cu tiin cun Bawipa thangṭhatnak kan lut te hna lai. Kan za tein i menh hna u sih. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Bawipa kan thangṭhat hna lai i Bawipa sunparnak kan pe hna lai. Jesuh keimah Jesuh dawtnak khuaruahhar cu fakpi in hla sa u sih. A ceu a ṭha vancung khua kan nih umnak ca a remh kan umnak ca a remh cangtu kan pa caah hin nihin ah i ready hna usih law amah cu lunglawm taktak in thangṭhat hna usih ti kha tu caan ah kan sawm hna. Bawipa kan thangṭhat hna lai. Jesuh dawtnak khuaruahhar cu fakpi in. Jesuh keimah a ka dawt caah vailam tahnak kha a huah cang. Cu a kan dawtnak i cu holh in chim khawh a si lo. Bawipa kan thangṭhat ṭhan lai. Keimah. min thiang thangṭhat si ko seh. Amen. A dawtnak cu a lian in a ngan tuk hringhran caah hin anih nih a kan pekmi dawtnak cu a ngan tuk. Kannih nih ka dawtnak kan ngeihmi cu a hme tuk. Unau, nihin ni caan ah pakhat le pakhat zong hi Khrih nih a kan pekmi a ngan tukmi dawtnak hi daw hna usih. Cu dawtnak cu na pasal zong nih an pe kho lo, na nupi zong nih an pe kho lo. Sui le ngun le chaw le va zong na cawk khawhmi si lo. Cu dawtnak cu amah Jesuh Khrih lawng nih khin a neimi dawtnak a si. A kan dawtnak cu a ka pe dawtnak a si. Ri a ngei lomi, dong a thiam lomi, ruahchannak a dong hnu zong ah khan ruahchannak a kan pe ṭhantu dawtnak a si. Kan caah mu voi 30 le voi kua tuk na a ing kha a fak tuk. Zan zan hika ah hin siapa nih thla ka cam lio ka rak tluk tikah khan ka nunnak lamthluan sung i ka ruah tikah hin kei cu zeihmanh ka si ti lo misual mi ka si tiin ka sining lungdong tuk in ka um lio caan ah khan ka pa nih cun ka fa zohhmanh cross khi na hmu maw a ka ti ka pa ka hmu ko ka ti Khrih cross khi nangmah ca a si Cu cross, cu cross in cun tu singai hi nangmah le keimah hi thlenmi kan si. Unau a sunglawi tukmi kan si. A caan ah cun minung sinak in lung a dong tawn sihmanhsehlaw ka pa nih cun cu cross cu zoh u a kan ti. Ka fa khi khi na hmu maw? Ka pa ka hmu e ka ti. Ka fa khi khi na hmu maw? Ka pa ka hmu. Khi khi nangmah ca si a si a na, na sining hi na ruah ṭhan lengmang. Khi cross khi nangmah ca si a ka ti. Cucu unau tuzing caan ah hin vawlei bia in nan dawtnak in kan hnem law nan kan hnem kho lai lo. Kan sinak cio in vawlei bia in hnem kho si lo Khrih chung lawng ah hin hnemnak a tling. Cucu sui le ngun zong in cawk khawh lomi dawtnak a si. Vawlei mi nih ahohmanh nih a kan pek khawh lomi dawtnak a si. Bawipa sunparnak kan pe ṭhan. Dawtnak Pathian. Fimthiamnak zong nih man kho lo. Sui le ngun in cawk kho lo. Fimthiamnak in man kho lo. Man pek kho lo. Bawipa na kan dawtnak. Bawipa na ṭha tuk hringhran. Praise the Lord. Praise. Hallelujah. Kan nunnak ca herh bik mi cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Praise. Cu Jesuh Khrih kan ngei ko a si si ahcun kan nunnak lamthluan kha amah nih ṭhawnnak a kan pek lai. Kan ti khawh lomi minung sinak in a si kho ti lo tiah kan ruahmi zong amah nih cun a siter khawh ṭhan. Cu Jesuh Khrih cu tuzing caan ah hin nangmah le keimah nih kan herh tuk. Kan nunnak ngeih lo awk a ṭha lomi Jesuh Khrih a si. Jesuh a zungzal in dawtu, a dong lomi dawtnak in a kan dawtu. Cu Jesuh cu keimah caah a ṭha bik i nangmah caah a ṭha bik. Jesuh a zungzal in dawtu, a dong lomi dawtnak he a ka dawtu. Jesuh kei caah a ṭha bik, tahchunh ding um lo na dawtnak, ka ṭhawnnak na si. Minung sinak in si khawh lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si khawh lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo awk ṭha lo, Jesuh, lam le biatak le nunnak, zeizong a sertu, zeizong pe ngeitu, keimah lei nan ṭan ahcun kan nunnak kan tlam a tling cang, ka herhmi vialte a tling cang. Bawipa na hmaiah kei kaan tlun tikah ka tuahmi vialte ah teinak cu ka hmuh dih cang. Kan tuahmi thil kip ah teinak a kan pe zungzaltu ka Pa. Jesuh a zungzal in dawtu, a dong lomi dawtnak he a ka dawtu. Jesuh, kei caah ṭha bik, tahchunh ding um lo na dawtnak, ka ṭhawnnak na si. Minung sinak in si kho lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo awk ṭha lo, Jesuh, lam le biatak le nunnak, zeizong a sertu, zeizong te ngeitu, keimah lei na ṭan ahcun kan nunnak a tlam a tling cang, ka herhmi vialte a tling cang. Bawipa na hmaiah kei ka tlun tikah ka tuahmi vialte ah teinak cu ngei lo awk ṭha lo. Jesuh, lam le biatak le nunnak, zeizong a sertu, zeizong te ngeitu, keimah lei na ṭan ahcun kan nunnak a tlam a tling cang, kan herhmi vialte a tling cang. Bawipa na hmaiah kei ka tlun tikah ka tuahmi vialte ah teinak cu na hmuh dih cang. Ka hmuh dih cang. Oh, ka hmuh dih cang. Ka hmuh dih cang. Cucun kan dihlak Pathian sinah kan kun tuah hna lai. Nihin ni ah hin a hmasat bik ah nangmah na nunnak ah Bawipa ṭhatzia ka Pa ka lawm tuk. Tutan ah kan theih bantukin kan dawt ve cang lai. Nihin in cun Bawipa nangmah caah nun ka duh ve a ruang cu nangmah nih na ka dawt tuk caah a si. Nangmah ṭhatnak hi ka kalnak paoh ah lang ve ko cang si tiah na thinlung um ning tin Bawipa sinah chim tuah. Amah an dawtnak ruat la nangmah nih zeidah chim na duh? Na nunnak ah nihin ni ah hin theih na herh ko rih mi Bawipa nihin ah ka chim ṭhan ko rih tiah pumpak cio nan nunnak van cham zan zan ah nan chungkhar ah. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Chungkhar ah luatnak um rih lomi hna nihin ah nangmah caan a si. Tutan program ah hin aho luat lo nan in lawi lo. Bawipa nih a tuah lio caan te ah nan nunnak kha tangdor tein Bawipa kha panh ko. Hallelujah. Hallelujah. Cu zong cu Bawipa sin a rak chim. Ani na kha na pawng ummi vialte hna thluachuah pe dih hna Bawipa na ṭhatnak thei cio ko hna seh tiah. Mi cheukhat ca hla an sak i mitthli tlak i an au hi an lam i nan khuaruahhar men lai. Pathian sin tu ah chim ko. A nungmi Pathian zeidah an tuah ka nunnak ah theih ve ka duh timi tu kha Pathian sin chim. Ani a lam ning a cawlcangh ning timi a buai hlah Pathian tu kha nangmah nih rak hal ve ti cu sun ah tawite van chim ta ka duh. Kan ram nihin ni harsatnak a tongmi hna caah thla kan cam hna lai. Kan Pathian nangmah nih na sermi minung an si hi an tonmi hi a donghnak si loin ngaihchiat mi tlakmi hna nih Pathian a nungmi na sinak hmu ko hna seh. Kawlram zongah thlennak um ko seh. Pathian sinah thla kan cam hna lai. Nihin kan caan zong nangmah thinlung um ning tein Bawipa sinah chan ṭhan. Kanmah le sirem ning cio duhmi ṭhu duhmi dir zalong tein Pathian sinah lawmhnak chim cio tuah seh, thla cam cio tuah seh. Denmark ram ca zongah thla cam u sih. Hallelujah. Ka pa kan i lawm. Na min thiang thangṭhat in um ko seh. Ni ni nangmah nih na kan serpiak mi a si. Nunnak na ka zuah rih ve caah ka lawm tuk e. Nunnak ka hmang kho rih na ka chiah ve caah ka chungkhar ah na ka chiah ve Khrihfabu he miphun hna he Bawipa na kan zaangfah rih caah na min thangṭha ko seh. Cu caan hna cu Bawipa nangmah tuahmi khuaruahhar in a liannganmi Bawipa na min thiang thangṭhatnak in caan sunglawi Hika hmun ah na kan hmanter ṭhan caah na min thiang thangṭha ko seh. Hallelujah Bawipa, nihin ka nunnak ah thuk chin in hngalh kan duh. Ka chungkhar nih thuk chin in kan in herh. Bawipa Khrihfabu nih thuk chin in hngalh kan in herh ko. Maw kan Pathian cu lawng si loin hika hmun a rami vialte na fanu na fapa hna nunnak ah nangmah kha in herh chin ko. A thuk tukmi na dawtnak na vel chungah an nunnak a pil i keimah nih nihin ni thawk cun kan dawt ve cang lai ka pa tiah nunnak dihlak Bawipa ka sining dihlak na sinah ka chanh ṭhan. Cu bantukin hi ka dawtmi fanu fapa hna nih nangmah caah nung ding an nunnak hi nangmah sinah chan ṭhanmi an si ve ding nangmah dawtnak kan dawt tuk tiah nangmah an panhmi an si ding caah thla kan cam. Mi cheukhat chungkhar hna luat rih lomi hna nunnak ah nihin zong na fapa hmang na bia chim ṭhan ko sawh. Zeicah nangmah na fale kan si luatter na kan duh na ṭhatnak thuk chin in na lianngannak thuk chin hman hna seh ti na duh caah a si. Kan Pathian na ṭha tuk tu chun ah lamhla lam nai rami vialte hna nih Jesuh cu nangmah cu bawi na si kan khamhtu na si sertu na si kha an nunnak cio nih an teh khawh nakhnga thla kan cam a si. Leng ai chokmi kan fale hna zong Jesuh Khrih min thluachuahnak ka pek hna. Hallelujah hi hmun hi hmun thiang ah na ser i nangmah nih na cawlcangh cah ka lawm tuk hringhran. Hallelujah Chin miphun hna nunnak na cawlcangh cah na min thangṭha ko seh. Hallelujah Bawipa na ṭha tuk Bawipa na ṭha tuk. Khuaruahhar Pathian khuaruahhar dawtu nangmah na si. Tutan i na tuahmi thil ruang kan i lawm hringhran Bawipa. Kan kaa nih a chim khawh lo tiang lawmhnak kan nei. Tuchun ah Bawipa na fanu fapa hna luat rih lomi hna nih luatnak hmu ko hna seh. Mino hna nih luat ko hna seh. Mino hna na rianṭuanmi chuak ko cang hna seh ti na sinah thla ka rak cam. Na bial cawn duh in na Bible sian kaimi zong chuak ko cang hna seh ti tuchun ah thla ka rak cam ṭhan a si. Bawipa kan Kawlram ah kan duh lo bikmi thihnak nih a den ṭhan ai Thailand ram ah siseh minung tampi nunnak a liam i Bawipa million 17 hrawng harnak tongmi an um ṭhan. Bawipa Kawlram ca thla kan cam. An tonmi vialte hna nih sertu Pathian nangmah nih zeizong te tlaitu na si kha an theih i ni dongh lainak ni ah lihninhnak mangṭamnak a tlung lai raldohnak tampi a ra lai na ti. Cucaah Bawipa nun kha hmanzia thiamnak ding cah cang selaw kan Kawlram pumpi harsatnak a tongmi hna cungah Bawipa nangmah kut kha miphun kip sin ram kip in siseh Bawipa na sap ṭhan lai ca zong kan i lawm. Kawlram pumpi hi nangmah sermi an si. Nikhat caan ah Bawipa a nungmi Jesuh Khrih thawngṭha bia theimi miphun ah ram ah kan ser hram ko sawh ti zong na sinah thla kan cam. Kan Pathian nihin ni hin nangmah nih rian na ṭuan a si. Ahohmanh hi hi nihin hin alak in Bawipa kan na kan ratter mi kan si lo. Nangmah tinhmi nei na kan ratter mi an si caah Bawipa an nunnak cio an herh taktak mi Bawipa chunglei nunnak a luat lomi pumpak chungkhar hna nunnak ah thar in luatnak um ko seh. Ka dawtmi u le nau hna, Bawipa nih atu lio hin kan lung hak sual hlah seh. Nangmah caah si caan um ko rih. Na chungkhar caah na mitthli tlaknak, nangmah caah na mitthli tlaknak Pathian nih a lak a siter bal lo. Bawipa caah caan a um ko rih ti. Ka pa kan caan a tangmi zong zalong tein rian ṭuan hram ko sawh. Minung duhnak menmen in caan hmanmi si hlah seh. Pakhat cio nunnak ah na ṭhatnak tep cio ko hna seh. Anmah le theih khawh ding cio in tep hram ko hna seh ti na sinah thla kan cam ṭhan. Tu tiang na kan hruaimi kan i lawm a tangmi zong zalong tein rian ṭuan hram ko sawh. Lawmhnak he Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan dihlak Bawipa thangṭhatnak bek kut bek kho ka si cun nan ṭhutdan kha duhsah tein tlangval pawl van rep ṭhan ko. Sining hoih paoh in mer ding si ko si lo maw? Kha a si cun tu cu Bible relnak zapi Bible relnak kan van nei lai i mah kha khan kan hruaitu kan fanu ca tin ṭial nih kan van kan hruai lai ma cun kan dihlak kan rel te hna lai. Mah ti cun keimah dir ti loin lawmhnak biachimnak kha kan neih piak te lai. Thin Khrihfabu lei siseh ministry lei an herh si ahcun le Pathian bia tu kha tampi in thei usih ti kan duh caah a herhmi tete lawng te kha thawngthanh le chim si te lai ti kha mu kan chim ka duhmi si. Mah ti cun Jesila Khara maw? Okay, Solo nih a peh te lai. Mah ti cun chawcha thlacam kha hika hmun ah Reverend Ngun Doi Fam Monica nu si te lai i mah tiang kha nanmah le caan sining tein van kal te law thawngṭha chim lai tu keimah ka van dir ṭhan te lai. Asiahcun Bible rel dingin kan fanu Catin Ṭial kan van sawm. Kan dilang kan dir hna la. E, tuni kan rel dingmi cu Mathai del 13 e, in khan kan rel lai i 30 in khan kan thok la. 30 khat in. An cham chi bianabia timi in khan. Kan hnu kha dang kha kan rel cang ca khan. Okay, nan ni ready hna ma? Siseh, eh, an camci bianabia. Jesuh nih tahchunhnak bia a dang pakhat a chim ṭhan hna. Vancung pennak cu mipa nih ai lak i a lo i a tuhmi anṭamci bantuk a si. Thlaici vialte lakah a hme bik a si. Sihmanhsehlaw tikah an hringso kung vialte lakah a ngan bik a si. Thingkung ah a hung cang i a nge ah khan va zong nih bu ah an ser tiah an ti. Thilnu bianabia. Jesuh nih tahchunhnak bia a dang a chimh hna. Vancung Pennak cu thilnu he ai lo. Cu thilnu cu nu pakhat nih ai lak i changvut relkhat chungah a phulhmi nih cun changvut cu a ningpi in a thawhter tiah a ti. Jesuh nih tahchunhnak a hman. Cu thil vialte cu mi zapi kha a chimh hna tikah Jesuh nih cun tahchunhnak kha a hman hna. Tahchunhnak hmang loin an sinah zeihmanh a chim duh lo. Hiti i a chimh hna cu profet nih a rak chimmi tlinternak caah khan a si. Profet nih a rak chimmi cu an sin i bia ka chim tikah tahchunhnak bia ka hman lai. Vawlei ser hramthawk in hngalh bal lomi thil cu ka chimh hna lai ti hi a si. Jesuh nih belh bianabia sullam a chimh. Jesuh nih mi zapi cu a kaltak hna i inn chungah a lut. A zultu cu an sinah khan an ra i lo chung belh bianabia sullam kha kan chim tuah, an ti. Jesuh nih cun a leh hna i, Thlaici ṭha a tuhtu cu mi Fapa hi a si. Lo cu vawlei si a si. Thlaici ṭha cu vancung pennak chung i a ummi hi an si. Belh cu miṭhalo pa minung kha an si. Cun belh a tuhtu khan ral kha khuachia a si. Rawl ṭuan caan hi chan dongh caan a si i rawl ṭuantu hna cu vancungmi hi an si. Belh cu an pumh hna i an khangh hna bantuk hin chan donghnak ah cun a si te lai. Mi Fapa nih hin vancungmi kha a thah hna lai i a pennak chung i ṭhatlonak a tuahtu vialte hna le mi a sualtertu vialte hna kha an pumh hna lai i meiphu chungah an peih hna lai. Cuka ah cun an ṭap lai i an hacang an rial lai. Cun Pathian nih cu an Pa pennak chungah an cheu lai. Cucaah hna nan ngeih ahcun thei ko u, tiah a ti. Tuhmi rothil bianabia. Vancung pennak cu lo chung i tuhmi rothil bantuk a si. Mi pakhatkhat nih a va hmuh sual tikah a khuh ṭhan ta tawn. A lung ai lawmh tuk caah a ngeihmi thil vialte kha a zorh hna i a va kal ṭhan i a lo ningin a va cawk, tiah a ti. Lungvar bianabia. Vancung pennak cu lungvar a ṭha a phun a kawlmi pa bantuk a si fawn. A ṭha ngaingaimi kha a hmuh tikah a kal i a ngeihmi thil vialte kha a zuar i cu lungvar cu a cawk. Sur bianabia. Vancung pennak cu rili chung i chehmi sur nga phun zakip a tlaitu bantuk a si. A khah tikah ngatlaitu kha nih tikam ah an hnuh i an ṭhu i nga kha an ṭhen hna. A ṭhami cu an bawm chungah an sanh hna i a ṭha lomi cu an hlonh hna. Chan donghnak ah cun cu bantuk cun a si lai. Vancungmi kha an kal lai i miṭha mi hna lak khan miṭhalo mi kha an khawmh hna lai. Meiphu chungah an peih hna lai. Cuka ah cun an ṭap lai i an hacang an rial lai, tiah a ti. Jesuh nih cun, "Hi vialte hi nan hngal kho maw?" tiah a hal hna. "Kan hngalh hna," tiah an leh. Jesuh a thawh hna i, "Phungbia cawnpiaktu saya, vancung pennak kong cawnpiaktu a cohlangmi cu inn ngeitu a thil a khonmi chungin thil thar he thil hlun he a chuah lengmangtu bantuk an si," tiah a ti. Jesuh cu Nazareth khua ah khan an hlawt. Jesuh nih tahchunhnak bia hna cu a chim dih in cuka hmun cun a chuak i a rak umnak khua Nazareth khua ah khan an kal. An i pumhnak inn ah khan a cawnpiak hna i a bia a theimi cu an lung a suk ngaingai hna. "Hi bantuk fimnak hi khoika ah dah aa va lak hnga? Hi bantuk khuaruahhar tuahnak zong hi khuazei in dah a hmuh hnga? Lehtama pa fapa kha a si ko lo maw? A nu kha Mary hi a si ko lo maw? A naule kha Jeim le Josef le Simon le Judas hi an si lo maw? A fale kha hika i a ummi hi a si lo maw? Khuazei in dah hi thil vialte hi a va lak hnga?" an ti i cuticun an hlawt. Jesuh nih cun a thawh hna i, "Profet cu amah khua le a chungkhat hna sin ti lo ahcun hmun dang ah upatnak hmu loin a um hlei lo," tiah a ti hna. Zumhnak a ngei lo caah cuka ah cun khuaruahharnak tampi a tuah lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu kan crusade a donghnak ni si i I nihin zong hi hika ah kan chairman le kan pastor te kan upa te he kan i ceih i zeidang dang caan kan hmannak tete zong kha kan van sawh deuh lai i thawngṭha utu hi tam deuh ngai ko selaw crusade pungsan khan i len seh ti an ti i kan caan vialte zong kha an van sawh i a tawinak tein an van tuahmi si kha siselaw a zan khatnak a zan hnihnak in lunglawmhnak kan chim lengmang i kha vial zeimaw zat kha ka van i rinh lai i a donghnak ni a si caah khan lunglawmhnak tawi tein caan zong a sau ko nain van chim ṭhan ka duh. A pakhatnak bik ah kan Pathian sinah cun lunglawmhnak kha kan chim lengmang mi a si bantukin hika ah kan speaker sazavan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha van chim ka duh. Nan theih cang bantukin siangrem nu le pa te chungkhur khar he pehtlai in a van rami si i caan karlak te kha anmah lawng van ngaih kha Denmark mipi kha an sia kan herh caah khan zarhhnih te hi cu nanmah ministry min in a si khawh chung nakin hong kan suai sam piak ko ti si kan ministry in kan van suai i a voikhatnak ah biakcin sung te na SP ah khan zan nikhatnak in nithum ni tiang kha ka khan pumhnak kan nei i innchung kan ti cu minung tampi zong khi rat an duh ko nain motor parking le zeidang dang ruangah khan an van ra kho lo. Cun kan vai i ṭhial i CEC kan chairman inn ah khan ka khan nilini zan kan i pum. Cun ningani in zarhpini tiang kha NCC ah kan hmang. Kan van kir ṭhan i Moitanu ten ah nikhat ni in nilini tiang kha anmah chungkhur khar nih caan an kan hmanpi. Cun atu hi CMC ah ningani in nihin ni tiang hi kan caan hmannak si i cu chung vialte kha minung a si ve caah khan hika Denmark rat ṭung ahcun Copenhagen hna kan kalpi lai, Germany ramri hna kan kalpi lai, cun caan um deuh ahcun Rome hna kan kalpi la ti kha kan ruah. Asinain kha vialte kha pakhat hmanh tlam a tling lo. Zei ruangah ti si amah nih duh lo. Kan kalpi la kan timi kha a duh lo. Copenhagen zong kan let, Ribe biakinn taktak hmanh khi kan i tim dih i a duh lo le kan let. I thlarau siaherh zawn a ruah tuk caah khan chun dinh caan kan tuahmi ti hna ka liopi la tisa hna ka chiahter la timi vialte zong kha a let i minung pathum li te si zongah cawnpiaknak kan tuah ko la ti ta khan kan suai lomi zongah khan ha cawnpiaknak a tuah hna i kan i lawm taktak si. Kanmah nupa zong amah sinah hin kan nau si ko nain kanmah hnupi Pathian rian ṭuanmi si ko nain tampi ai pek ning thlarau zawn a siaherhnak kan hmuh tikah hin thazaang tampi kan i lah. Phundang chim ahcun ka piang thar cang hei ti phun khi si. Kan kut beng tuan hau si kha. E savan cungah tampi kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak van pe chin selaw atu a dih thaizing thaizing khi damte um ahcun vei ah a tlung la nazi paruk le cheu in tlung la le hika hin pathum le cheu pali hrawng ah i thawh hau. A va tlun in camp a nei ṭhan din loin cu khawh cun New Zealand a kal lai i atu cu cu hlan kha passport a nei kho a nei rih lo vei Australia kha atu hi cu passport a van tla cang i ke sar hi kio te Khrihfabu hna ka dang dang khan an van sawm i ka fapa Victor nih timi cu ziah thlasa pa hi ramdang ah US a kal maw ti le kal lo lungpi passport nei rih lo ka ti le atu te atu cu a nei cang ka ti le a poi tuk ti. Zei ruangah ti cu cun Denmark a ra kho ti sual la lo US nih an sawm tuk la le ti le cu tluk in kan fale zong nih an tlaihchan. Johan kuat thumnak relnak pali ah a timi cu ka fale hna hi biatak chungah an lut ti tluk in a ka lawmhtertu a um lo ti. Hallelujah. Ka fale hna biatak chungah an um ti tluk in a ka lawmhtertu um lo ti. Hi Lydia pa nih a chim cang. Kan fale kha nizan cawnpiaknak a dih khan vei ah dawr ah rawl kan ei lan ti kan i dang hna lan ti le minung pahra reng lo. Ka cun Pathian bia lawng te an ruah i an i ruah i an va chuah khan inn hmai ah khan thla an va cam hna. McDonald hmai dawr hmai ah khan. Cu ahcun Thiang Thlarau nih an nunnak ah rian ṭuan le Victor nih a van ka chon le ka pa atu hi inn ah kan rak ra la le Pathian bia na kan chim kho la maw ti. E rak ra u ka ti le zan pakhat ah khan an rak ra. Makha khan zeithla ka chimh hna la ka ti le tlawmpal ka van chimh hna le tete hong kan khang na rian ṭuan Bawipa rian nan ṭuannak ti khan kan van khang i khuachia kan ṭhawlnak cu kan chimh hna la lo. Zei ruangah cun nan i ngam sual la lo ka ti le kan chim hna i zinglei pathum si ah ka fale hna zei si zongah valoi ko ka ti. Zei ruang cun Peter te hna Philip te hna an um tikah khan lam hla an si caah khan thla ka cam piak hna i kan dihlak thlacam zong kha ka duh lo. Kan dihlak thla kan cam ah khan cun khe khua kan dei lai cu mu i thla ka cam piak hna cu te chan an lawi. Atu tan ah cu tluk i kan i lawmhmi um lo. Kan fale hna biatak chungah an lut ti tluk i a ka lawmhtertu um lo ti. E Lydia pa nih khan a tawi vei ah a herhmi te lawng ti le a herhmi ṭhaṭhiam sala ka chimmi vialte zong hi zei ruang te cun a caan lio te si caah Denmark ah kum thong hnih le hlei 12 13 hrawng hrang ah revival nganpi CMC a rak tlung i cuticun Denmark in Europe ah rak lawn i a phunphun ruangah Satan tukforhnak le phunphun ruangah si ko lai kha revival kha duhsa tein a van ziam i kum thong hnih le pakul 21 hrawng hrang ah cun nu le pa nih kan tuahmi cu zeitik ah dah sa kan em lai i wan le beer kan din la, zeitik ah dah sio kan thlak la ti hrawng hrang kha a pakhatnak ah kan chiah. Zeitik ah thla volleyball kan bengh lai i arhmui kan tuk la. Kan fale nih an i ngaih bik mi cu ṭhit um. Nazi pakua ah apṭha party ah zeitin thla kan tawng cian la ti ka si. Kan lungre a thei tuk le pastor te nih CCADK EC meeting bak ah agenda kan chuahpi. Zeitin thla hi thil hi kan tuah la ti si i palik report awk le a ṭha fawn lo, fung in tuk awk a ṭha fawn lo, kanmah kha thongtla dih ding kan si. Zeiti ti awk kan thei lo. Cuticun duhsah tein a van um i hika ah a ho hmang cio in Bawipa nih rian van ṭuan. Cun a hlei in atu tan ah savan hmang in kan fanu le kan fapa hna nun kekkuai in mitthli he hnapduk he Bawipa sin an kir ṭhan tikah hin hi vialte hi Bawipa nih Denmark Laimi a kan dawt caah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun atu ah nu le pa rian nganpi kan nei, kan fale zong rian nganpi kan nei. Hi kan fale hna hi zeitin dah pehzulh in Bawipa sinah kar an hlan lai timi a pakhatnak ah pastor te upa nu le pa kan rian a si i mah le innchungkhur khar cio in ṭuanvo kan lak hna lai i nizan zong Philip nih a timi cu ka pasang zeitin thla hi hi kan pehzulh khawh la ti ka timi cu nan innchungkhur khar tein ṭuanvo nan lak lai, Bible nan rel lai, thla nan cam lai, cun lapsong le telephone vialte khan nan ulh rih lai. Cu khawh cun pastor te he kan kan i chim chawn hna lai, zeitindah kan in tuahpiak ṭhan te hna la te khan ka ti i thla fak pin kan cam tuah hna la ti kha van chim ka van duhmi si. Khrihfabu cungah nizan ah lunglawmhnak kan chim cang i makha zong kha zeimawzat ka van i rinh lai. CMC pastor upa vialte, chairman le member cungah tampi kan i lawm ti kha van nolh ṭhan ka duh. Cun nizan ah ka van philhmi tem le Moitanu nih nizan khea kha CMC nih ti le rawl na kan dang, cun chuncaw na kan dang pin ah khea kha lungza le lungsawm nga saro ka ti a van tuai a thaw taktak si. Van ai hlan bak ah hin lei ah hin a thlum cia. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. E nihin kha Monica nu nih khan kan dang ve hna la ti si i lungza le lungsawm nga bak Thantlang i a cawnmi vialte a letza kha donat ti saru dah ka ti. Makha kha kan chairman nih a van thanh te ko lai, ka van com ta, hong ka ngaithiam sala. Kha Khrihfabu cungah Moitanu cungah cun hika ah Jacob zong daram na kan tum piak, a dang dang worship hruaitu lap an kan thlah piaktu nan cungah tampi kan lawm ti kha van nol ṭhan ka duh. Cun hika sapa zong kha a sia har tuk, nan lu cung i kut chuan ta lo te kha i atu pum dih hin sahlah pum dih sala thawng ṭha chim dih in kan mino vialte kha a hmai ah nan rak ra lai, nan khup te nan bil lai, nan lucung te ah Thiang Thlarau ṭhawnnak an hal piak lai, thluachuahnak an hal piak te hna lai. Mino vialte, mino ah khan ma nu te zong nan i tel dih lai, va ka nei cang ti salai lo, mino zong nan i tel dih lai, thlan cam piak hna lai. Cun a dih in thlacam a cahmi chairman pa sinah lead a pemi kha thlacam piak a si lai i atu kha minung 30 reng lo nan si. Thaizing zing lei pathum pali ah a kal ding sa fawn, cun a thil tim i siangram te nah hika ah rawl hna kha ei ding an sa fawn. Cucaah khan cam lo khal a sa kho fawn lo i zeitin thla kan tuah lai ti si cun chungkhur khar kha nan i fonh la. Tahchunhnak ah Bawi Lian Thawng le Bathsheba le na nu um ahcun nan i fonh lai. Cun Philip te kha Jesse le nangmah le na nu le na pa kha nan i fonh dih lai i sayapa nih khan Bawipa nih bia a ruahmi an ruahmi hna um ahcun a dang kha an chuahter hna lai i Jesse a van in chimh ta lai, Philip a van in chimh ta te lai. Voikhat cu hmun khat te ah nan lut phot lai i Pathian nih biaruah um bi si ahcun an chuahter hna lai, a dang pawl kha biaruahmi kha an chimh te hna lai. Cuticun kan tuah te lai ti i a pemi paohpaoh cu bau lo tein a si khawh chung in caan kha hman khawh kan i zuam ko lai. Amah utu cu voikhat thla cam piak hna nazi pakhat hna rau minung pakhat ah hin a tlawm bik nazi cheu kha bantuk u cu cu kan ta kho ti lai lo i a si khawh chung cun nan lu chungah kutchuan le thluachuah piaknak te cu tuah khawh ai zuam ko la timi kha van chim ka van duh. Cun Nizan ah kan thanh cang bantuk in kum 2026 hi atu hi zeisi zongah Denmark ram ah kan herh tukmi a si i kan fale zong nih an in tlaihchan tuk i tiah khan bia kan i ruah i kum 2026 hi a van ra ṭhan lai. I ticket keimah nih ka cawk ko la timi hi minung pathum pali an um cang le tangka a chuah hmasa cem bak nih khan nan cawk ko lai. Atu hi ministry chuah zong hau ti lai lo hi. Hallelujah. E keimah sinah van van vei u law ah kei cu a pian maw atu maw a pahnih bak ko in ka cawk ko la nan ti si le a ṭha chin chin nan ti lo zong le ministry nih khan an tawlrel ṭhiam lai i a si khawh ahcun atu i keimah nih kai zuam ko lai timi te zong kha thlacam in kan bawmh hna lai i amah duhdan ahcun tihin salai SP ah hin zarhkhat kan tuah lai ti nikhat ni bakin zarhpini tiang calo i weekend le inn i ṭhial kha hmun ṭhial kha a si thiam lo ti thla zong ka van i cam nan la ti i CMC ahcun CMC bak ah chun he zan he zarhkhat kan tuah lai i cutin kum khat khan kan in thanh ve hna lai i holiday te zong nan lak lai i makha khan kan tuah lai. Cu khawh cun New Zealand le si ka zarhkhat a donghnak bik ah khan kha kan tuahnak hmun ah khan kan fale holiday he an lak he kan tuaktan lai cu ahcun kan fale vialte seh combine in cuticun tuah usih ti i cu i keimah nih ka van ruah chapmi cu a kumvui cu amah lawng si ti loin singkar zong kan sawm ah ṭha maw ka ti tu hi. E cucaah cun singkar sawmnak si cun Kawlram ah maw asilole atu i India i ummi Lalṭha Chin Sang te ti bantuk Biakhlei Par te mikhi pawl khi sawm a herh lai caah khan budget zong kha a hlei in a dih lai i atu bak khin thla nan cam lai. Hallelujah. Cucu thla hong kan cam piak hong kan campi cio law kumvui zong Bawipa nih si khawh cun amah ṭhiamṭhiam cun a karlak tete zongah Bawipa nih a herh ti si ahcun atu bantukin kan dihlak in hmunkhat ah kan i ṭawm khawhmi revival crusade tete zong Bawipa nih a rem ti si cun tuah khawh kan i zuam lengmang ko lai. Tuzan lei ah a rak rami vialte nan cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Keimah Khrihfabu lei ka phoih in thawngthanhnak le lunglawmhnak te kha van chim ta kha ka van duh ve. Van ka Lunglawmhnak le thawngthanhnak le donnak kha kan van tuah ta lai. Hika hmun ah hin nihin cu nanmah le biakinn cio ah pumhnak program zong a um nain cu nan biakinn lei kap hoih kha caan hman lem loin hika lei ah Bawipa bia ngaihnak lei ah thazaang peknak lei zong in nan rak i tel khawh dih caah khan a rak i telmi vialte nan cungah kan i lawm tuk ti kha van chim kha kan van duh. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tu hi tawi tein program dangdang kha a um caah khan chim seh ti seh le a tawi ṭungmi a tling ṭungmi chim hi ho paoh zong nih khan kan duhmi si si. Asinain mi tampi nih kan tuah khawh lomi si. A tawite kan chim ahcun a tling lo. Cun a tling in kan chim ahcun a sau fawn. Mate cu zeitin hme kan tuah la ti kha lung hi a buai tawn le zei khom siseh si khawh chung tawk te khan van chim kha kan van duh lai i pakhatnak bik ah hi ka cabawm te hi Gospel Ministry International nih hi Khrihfabu kha laksawng a kan pek i kan zapei van beng tu hna si hong kan beng pi cio tu kan lawm tuk. A mawmh tu hi cu tam taktak hi a cabawm hi a chah pen hi hi cabawm hi cu a pen ti mi sanan a chah ngai hi a zat tu kha cu kan chim siang duh hna la lo ti kha van chim kha kan van duh. Lunglawmhnak lei ah atu nai i Reverend Sang Nawl Monaka pa nih a van chim bantuk khan kha a chimmi kha zeimawzat kha kan i rinh. Cu khawh cun a zan khatnak i kan chimmi zong kha a um pah caah khan kha zong kha kan van i rinh pah lai i cucun a van i thuat pahmi zong kha a um kho. Le hika hmun ah hin kan van nolh duh deuh ṭhanmi cu siangrem nu te chungkhar, siangrem pa te chungkhar, an ni le an ṭang lei kap hoih in Australia lei kap hoih hmang in anmah sin in cuticun a hong kalmi kan kip lo ah hi program a hong kal i hika Khrihfabu tiang a hong lutmi kan zoh tikah khan kan lawm tuk hringhran ti zong kha van chim nolh kha kan van duhmi a si. Gospel Ministry International hi an cawlcanghnak te kha kanmah Khrihfabu hin zeitindah ti te kha tlawmpal te van chim ka duh. Nikum ah khan Evangelist Nancy Thapar khakha gospel ministry hmang in an nih nih khan an sawm. Mah khakha an sawm le cu an sawmmi he pehtlai cun CCAD KYD ram pumpi conference kha kan biakinn ah hin si. Cu CCAD KYD conference nih cun amah kha an sawm an hman. Maw cucu an hman le conference vialte cawnpiaktu ah khan amah kha hika kan biakinn ah hin si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mah cucu a hlawk cemmi cu kanmah Khrihfabu kha kan si. Tuten zong ah hin siangrem nu pate program in hika hika Monica pate gospel ministry hmang in program an van tuah tikah cu an van tuahmi cu kan chat ah tu hi a hong si wa khoi tikah khin a hlawk cemmi cu kanmah kan si. Bawipa nih hi ministry zong hi thluachuah chin ko seh, thlacamnak zong in kan bawmh peng hna lai ti zong kha van chim kha ka van duhmi a si. I kan sazapa cu atu i an kan thanh bantuk khan atu hi cu dam tein um ahcun thaizing lei ahcun Norway Australia lei ah khoika Norway hme ka va lak khoi mi cu khoika ti le tlang pi hme ka va kal hoi. Australia lei ah atu hi a kal cang lai. Kal cang lai i atu ah thlarau in siseh, tisa in siseh kan siang hrim lo. Pathian bia kengtu hna hi van um deuh deuh ah a thaw deuh deuh a thaw deuh deuh. Kana khua nupi ṭhit rawl dang nak bantuk kha si ko lo maw? An van din an van din le a rua a dih deuh a rua deuh deuh rua deuh a thaw deuh deuh ti si lo ma kha. Atu hi bantuk kan van ngaih deuh deuh thaw chin lengmang thaw chin lengmang ti cun a hong kal a sian kan siang hrim lo a kha vial kha siseh ka sermon a lut ve si la tu kha te kan cun a vei la lo le a zei khom siseh atu hi hi ti tein kan dirhmun zong kan Khrihfabu kan dirhmun zong na kan hmuh Denmark kan dirhmun zong na kan hmuh i a karlak caan chung vialte kan tlamtlin lonak zeimawzat cu um lai sihmanhsehlaw a ruah zia thiam in thlacamnak tu in rak kan bawm lengmang ko ti zong kha Khrihfabu lei ka phoi zong in van chim kha kan van duhmi a si. Le atu hi Monica pa hi Philip nih ka pa ka pa Monica pa cu atu saza pa he khin an lo bak te a ti. A cucu zeitin tla si hnga ka ti le a dang pawl nan thawngpang kan hna te ka van ngaih tikah khin an lo tuk ti kha ho po zong nih khan an rak chim cio. Tawite van chim ta ka duhmi cu ka tlangvat lio ah Mizoram ah ka tlawng le cu ah cun theih bak lomi hlakpak ti dawr ah lampi ah ka ṭhu le cu ah cun pakhat pa tarnawn pa rak ra a rak ra hlakpak ti a van ding a ka zo a ka zo a ka theihmi si lo le maka kha a van ka chawnh a van ka chawnh a timi cu ka fapa hi vairam ah ralkap a ṭuan le kum thum atu hi a hong tlung ti lo la ka ngai tuk ka fapa hi na na lo tuk a ka ti le maka bak cun kan na tonnak bak cun Saiha tiang hi keimah he kan kal ṭi he bi a ka ruah le ka fapa ruah bantuk in kan ruah ti ka ngai tuk a ti le le kan sazapa hi atu hi thaizing cun kal cang la le kan ngai tuk te la cu kan ngai tuk te la le Monica pa hi hin an lawh tuk ko ca hin kan ngaih tuk te khan amah Monica pa tu hi kan sazapa ai ah khan Monica pa si tu hin amah kan chon biak la amah zeizong vialte kan sazapa ai ah khan khate khan kan van um hna la le zei khom siseh program um bantuk khan kumvui ah dam tein kan um si ahcun kan i tong ṭhan hna la. A karlak chung tu kha cu a sit cu salai lo nain a tuh deuh va kha maw na ka pa sin lengmang tu ah khan kan saza pa kan ngaihchia poah ahcun telephone kan chawnh la bia kan ruah hna la ti zong kha van chim ta zong kha ka van duhmi a si. Tutan ah chuangkhingtu vialte, cawlcangtu vialte, music lei in siseh, worship, pray worship lei in siseh, media lei in siseh, a herh ning hoih in a cawlcangtu vialte nan cung zongah kan lawm ti zong kha chim kan duh. Cucun gospel ministry lei zong in kan Khrihfabu lei kap hoih in kan tlamtlin lonak tete kha a um ko lai. Zeikhom siseh, a ruat thiam hna usih ti zong kha van chim chih kha ka van duhmi kha a si. Thawngthanhnak lei te khin kan van kal ta lai. Kanmah Khrihfabu thawngthanhnak si lenglei zong nih a si khawh si ahcun hong kan telpi ve te law ti zong kha van chim chih kha kan duh i hmaizarh kha NCC mino nih an kan tlawng lai. Niruk ni an rak phan lai. Cucun chun ah program an nei lai kan mino le he. Cucun zan pumhnak kha a um lai i cucun zarhpini zong kha i pumhnak kha um te lai ti kha van chim kha kan duh. Pahnihnak tu kha cu atu ah kan pastor pa nih a van chim bantuk khan khi thlacamnak program kha a van si ding kha si i a ṭha remcem in Bawipa nih an kan khan piak lai i nan duh ning ngaingai single duahmah in duh ding deuh a si zongah zei si zongah minung kan tam ve caah caan ani an kan zawh ve lo caah khan uting nau zo cio dirhmun deuh tu khan tutan cu kal phot selaw kum vui lei tu ah tlamtling taktak in kan duh ning te zong in thla an kan cam khawh te lai ti zong kha ruat te ko hna usih ti zong kha van chim kha kan duh le cucun a pathumnak ta tu khi cu kan van chim nolh tuk lai lo i pum a dih in Khrihfabu nih coffee le sumo khea tete an tuahmi a um. Cun kan pastor nu nih khea tuahmi zong cu a um le cucun kan hmang te hna lai ti kha van chim kha ka van duhmi a si. Nan dihlak cungah Bawipa nih thlua chuah ko hna seh. Keimah ka thawng thanh khawhmi cu cu vial si le kan hrelh sualmi hna um si le thanh khawh ṭhan zong kan van zuam te lai. Hallelujah. Chan ṭha kan petu. Chan ṭha kan petu kan Pathian ko seh. Dawtnak vialte lakah a cungnung dawtnak kan Pathian Jesuh Khrih i. dawtnak a si. Dawt lo caan a ngei lo, philh ni caan ngei lo, kan ṭhat lo caan zongah danglam lo dawtnak, kan philh lio caan zongah philh kho lo dawtnak. Zei khi hen ka tahchunh hna, lei le van thil dihlak ah tahchunh awk thil um lo Bawipa i dawtnak kan tonmi thil kip hi a dawtnak a si. Zawtnak kan ton zong hi a dawtnak a si. Fahnak kan in zong hi a dawtnak a si. Zawtnak fahnak chungin a aw theihtertu ngaihchia mitthli chungin a mui hmuhtertu kan ca khuakhan lairel a thiam tuk hringhran. Zei khi hen ka tahchunh hna, lei le van thil dihlak ah tahchunh awk thil um lo Bawipa i dawtnak kan tonmi thil kip hi a dawtnak a si. Sunghnak kan tawn zong hi a dawtnak a si. Zatlak kan tawn zong hi a dawtnak a si. Sung le zatlaknak in kan rumnak Bawipa, amah zeizong te ngeitu kan si zia kan hmuh fian khawhnak hnga khuakhan thiam Bawipa. Zei khi hen ka tahchunh hnga, lei le van thil dihlak ah tahchunh awk thil um lo Bawipa i dawtnak kan tonmi thil kip hi a dawtnak a si. Rawlṭam kan tawn zong hi a dawtnak a si. Tihal kan tawn zong hi a dawtnak a si. Egypt ram i mangṭam Joseph min thannak rawlṭam le tihalnak le mangṭam zong hi Jesuh min thannak le sunparnak a si. Zei khi hen ka tahchunh hna, lei le van thil dihlak ah tahchunh awk thil um lo Bawipa i dawtnak kan tonmi thil kip hi a dawtnak a si. Kan tonmi thil kip hi a dawtnak a si. Kan tonmi thil kip hi a dawtnak a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sini ahcun chawcah thla cam hna sih. Hallelujah, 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 a lian nganmi kan Pathian, na min thiang thangṭhat in um ko seh. Kan phak bal lomi ni zing, Bawipa ai dawh tukmi zing, Bawipa na thawh ṭhan zing ah Na fale kannih vialte hna zong damnak na kan pek lawng si loin na kan pekmi damnak in hika hmun ah rak ran nangmah na thangṭhatnak dingah Bawipa na kan hruai ṭhan caah caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm tuk. Na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa, na duh ningin minute pakhat second pakhat zong kar a hlang kho lomi kan si i kan pumsa duhnak nih Bawipa kan nun cu a hruai i kan lung nih Bawipa kan minung sinak nih a ṭha timi hmun ah Bawipa kan kal cuahmah lio zongah na dawtnak vel hi a lian ngan tuk hringhran i kan phu kan tawk lo ni fatin te kan chungkhur khar ah Bawipa na kan kilven, na kan hruai, kan i lawm tuk. Na min thiang kan in thangṭhat. Kan rianṭuannak zongah thlaw na kan chuah, kan pum, kan kut, kan ke, kan taksa zong na himter. Bawipa, hi ka hmun ah hin rian har ngai hmanh sehlaw kan taksa a dam lawng si loin rianṭuan kho dirhmun zongah Bawipa na kan chiah i Bawipa kanmah le kan tawk cio in rian zong na kan pekmi cungah hin kan i lawm tuk hringhran ko. Na thluachuahnak kan cung na ṭhatnak ṭha chin pakhat hnu pakhat rel tikah Bawipa rel cawk si hrimhrim lo. Bawipa, atu tan zong a hleice in kan fale tete hna nu le pa nih kan cawnpiak thiam hna lo, lam ding lam ṭha i kan hruai thiam hna lo zongah nangmah nih an nunnak ah khuaruahhar in Bawipa lam na hruai hna i nun raithawinak nangmah na sinah nun pekchanhnak in Bawipa an nun kar an hlanmi kan hmuh tikah hin kan i lawm tuk. Bawipa, na min thiang thangṭhat in um ko seh. Nihin ni ah Bawipa na thluachuah kan rel tikah hin Bawipa a tam hringhran ko. Kan hmur kan ka nih a chim cawk lo, a rel in kan rel cawk lo. Bawipa, tu caan zongah nangmah na sinah kan i lawmhnak Bawipa kan chawva, Bawipa nangmah nih na kan pekmi lila chawva cu nihin ni caan ah nangmah na sinah kan rak pek ṭhan. A cheukhat nih Bawipa le ka Pathian nung na sinah lawmhnak chawva an pek bantukin Bawipa ṭhenkhat nih cun cheuhra cheukhat nangmah na sinah Bawipa aw na bia bantukin na i ka inn ah rak pu u tiah na ti bantukin Bawipa a rak pumi an um lai. Atu caan ah Bawipa an ca hrangah thla ka cam. Nangmah nih na van thluachuah na lei thluachuah run pe ko hna. Bawipa, a caan ahcun thluachuah kan relmi a tam tluk in Bawipa na sinah hin Bawipa thluachuah rel kan thiam tawn lo, kan ngaithiam ko. Tuzing caan zongah Bawipa na sinah Bawipa thluachuah rel a thiam lomi chungah Bawipa kan nih lak zong hi kan i tel rih ko. Bawipa kan ngaithiam rih ko. Bawipa kan thinlung ah na kan pekmi Bawipa le ka Pathian nung ning in nihin ni caan ah Bawipa hmailei caan tu ah Bawipa le ka Pathian nun hi ni caan ah kar a hlang khomi si hmanh hlah usih law nikhat hnu nikhat in Bawipa kan nun cu thluachuah rel thiam chin lengmang nunnak na kan hruai lai i chawva lawng si lo Bawipa hmurka zong in a rel thiamtu nun ah kan hruai law kut le ke zong in a rel thiamtu nun ah kan hruai law chungkhur khar in a lian nganmi Pathian nangmah an lawmhtertu nun ah nihin ni caan zong a kan hruai rih ko tiah na sinah thla kan cam i Bawipa nangmah na sin i kan rak chuahpimi chawlava siseh Bawipa le ka Pathian nung kan nunnak kan thinlung kan ruahnak kan zeizong vialte nangmah na hmaika cohlan awk a tlakmi le thlaw na chuahmi ah cang hram ko seh tiah hi ka hmun ah na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Thihnak in a tho ṭhanmi kan khamhbawi Jesuh Khrih nangmah na min in hi ka hmun a rak ra i chawlava a rak pemi vialte an cungah na thluachuah na van thluachuah na lei thluachuah um ko seh tiah Bawipa kan thluachuah hamnak cu kan theihpiak in nangmah nih thlaw kan chuahpiak ko tiah na sinah lawmhnak bia chim bun thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Atu cu kan i ngeih taktak ko lo maw? Sunglawi taktak si. Kan dihlak kan van dir ta lai i kha Pathian nih siapa hmangin bia a kan ruah cang lai hi tiah tlawm bik pathum cio kha ṭha tein van i zoh tuah law thluachuah van pe tuah usih. Amen, amen. Okay. Sunglawi tuk eh. Hallelujah, hallelujah. Siseh. Amen, amen. Kha sunglawi tuk. Le kan ṭhu ṭhan hna lai. Pei ah a kan ṭhutter hna kut bengh kan sawm te hna lai tin ṭhut bu beng te ko. Pakhat te van chim ta ka duh. Tuchun ah ka thinlung ah zing ka tho ka tin ka thinlung ah a rami te pakhat um i tutan hi voi hnihnak ṭhanghnak tiah keimah nih cun ka sermon nanmah cio ti nan ruah cu ka thei lo. Hi ka thinlung a ra tukmi cu voikhatnak ṭhanghnak a rak tlun tikah Denmark ah khuaruahhar in rian a ṭuan i Pathian nih tunai Monica pa nih chim. Denmark ram seh Europe ram ah biatak te Pathian nih rian a rak ṭuan i thlarau mei a rak alh. Mah cucun atu hi nu le pa nih biatak tein kan thin a phang kan sia herhmi pastor te zong kan i ton tikah thla kan cammi cu aw mino hna chungin Bawipa rian ṭuan duhmi an um te hnga maw ti si. Kan ruahmi cu lahkhah kan pe kho hna la lo le an ṭuan duh bal te lai lo. Hika cun university an dih lai an lahkhah thlakhat ah engineer te hna cu tlawm bik 30 40 si te lai. Denmark pastor cu thong nga hna in thong sarih hna in thong hra hna in an thok lai pension pek pek um lai lo. Cu lakah an kaltak duh te ma ti hi phaisa lei zong kan ruat bak. Sihmanhsehlaw Pathian nih rian ṭuan hram ko seh. Nihin ni hin Monica nupa van dir ta tuah usih. Ka fale hna chim ka duh. Porhlawtnak ka ruah piak hlah u. Pacawm Kawl hawl ah Denmark ram a phanmi kan si. Chungkhar zoh a duh tukmi kan si. Sihmanhsehlaw Pathian nih revival voi khatnak thli a hranter tikah um thiam lo na kan tuah i anmah nupa zong Khualling Bible sianginn ah Monica le Victor an ngakchiat lio te ah harsa ngai an rak kal. Tlawmpal ah kanmah nupa Lydia nu phan cang mu tu ya dir ve tuah. Porhlawtnak kan ruah piak hlah kan fale thlacam buin ngai ti ka duh caah a si. Zeihmanh kan pek te lai ti ruahchan lo in kan kal. Sianginn man kan pe kho te lai ma ti kan buai lo. Jesuh nih rian a rak ṭuan te lai. Fate ṭhu ṭhan ko. Le cucaah ka fale hna Denmark ram ah Pathian rian ṭuan ding an phaisa kan rak i ruahchan lo. Bawipa auhnak aa ruahchan in a kan fial ningzak pu tein sianginn ah kan rak lut. Ka fale hna Bawipa auhnak tutan ah hin a um ṭhan lai tiah ka ruah. Ka thinlung ah cawl peng. Cucu siapa bia Pathian nih a chim te hnga rak maw cucu ka thei lo. Bawipa auhmi nan um bak tiah ka zumh. Ahodah Jesuh ca phaisa ruahchan lo na kal lai? Ahodah minthannak ruahchan lo na kal lai? Nannih cu Mirang holh nan thiam cang hi, Denmark holh nan thiam cang hi. Monica pa hi zoh u, keimah ka zoh u. Monica nu cu India Bible siang rak kai bal mi si. Holh kan thiam lo. Bia kan chim hmanh ah ngeih a har i a rak chimmi kan si nain Bawipa nih rian a ṭuan. Ka fale hna ahodah next a ra lai? Pathian auhnak aw um hi. Phaisa ruahchan in si hlah seh. Ahote nih an ka auh ah ti si hlah seh. Khrihfabu nih an kan hman lo zongah Bawipa nih a ka hman lai timi zumhnak Bawipa nih an auh hna mino hna. Kan siapa tete um cang tampi ka chim ti lai lo tampi in kan chim cang. Denmark ram nih Jesuh kan dawt a si ahcun pumh lawng si hlah seh. Tu chun i tete khan lawng si hlah seh. Next ah Bawipa auhmi fanu fapa hna ralṭha tein Jesuh cah dir ding kan sawm ṭhan hna. Hallelujah. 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 Minung ahohmanh nih kan cawm lo zong Jesuh Khrih nih kan cawm ko lai. Ahohmanh nih mithmai ṭha kan pek lo zong Jesuh nih kan pek ahcun a za ko. Tuchun ah ka fale hna Bawipa auhnak aw um ti ka thinlung ah rat caah ka van dirtermi hna si porhlawtnak ahohmanh nih kan ruahpiak hlah u. Cucaah Jesuh nih an auh, Jesuh Khrih nih an auh ti kha tuchun ah van chim ka duhmi si. Bawipa nih voi hnihnak revival kan toih ṭhan cang ti ka ruah. Thlarau mei alh chin ko seh. Asiahcun ka bia sau tuk cang. Cawnpiaktu kan sawm lai. Mah cucun keimah ka dir ti lai lo. Siapa le thinlung um ningin le a kan hruai cang lai i donghnak tu kha Monica pa thlacamnak in zeican ma va rauh te lai mu. Dongh tikah khan siapa le amah kha tu ka connect te hna si law mah tu cun kan caan kan dihter te lai. Kan dihlak a dir duhmi kan dur a ṭhu duhmi kan ṭhu lai. Thiang Thlarau le Siapa sawmnak he kan kut beng thang taktak in sawm tu hna sih. Hallelujah. Screen ka van tuah ta lai chikhat te. Hallelujah. Nan zate cungah a pennak thluachuah a thar in tlung ṭhan ko seh. Thawngṭha chung kan lut hlan deuh te ah tuni cu tutan i a donghnak program a si caah tawi tein lawmhnak bia chim ka duh. Hawi hlan cem ah ka van i lunghmuih tuk nak kha hmai ka van sa ko lai i kan mino pawl hna sinah lawmh bia tawite ka van chim ta lai. Kan mino pawl tutan program hi Jesuh pi kha kan sinah rat khawh ti lo caah nan sinah santlai lo bik a salpa van ka phaktermi si. I tutan ah hin nan sinah Bawipa nih a van ka phakter tikah tampi chimh kan duhmi hna zong a um i cheu cheu nga ah cheu khat cheu ruk ah cheu khat hrawnghrang lawng kha kan chim manh hna i sihmanhsehlaw thla nan rak cam lai i preparation ṭha tein nan rak ngei chung lai i rian hna sianginn hna khun hal le op khawh kha rak i tim u law hmailei dam te kan i ton than tikah diriam tein zan khuadei zong kan i kawm te hna la ti kha van chim ka duh. Hika ah nan u nan pa a sami ka cung nan tuahmi vialte ruang kai lawm tuk. Bawipa tu nih thluachuah nang pe chin ko hna seh. Ramkhel caah mino thih ngam in a kalmi tampi kan nei cang nain Bawipa caah thih ngammi mino hi kan tlawm tuk. Dir ṭhan hna usih, dir ṭhan hna usih ka fale hna. Hi Denmark ram in Pathian nih khuaruahhar in a hman dingmi hna kan hmuh len ko hna. Ka hon nolh tikah Pathian nih a rem ti si le a zat zong kan chim te hna lai i nu le pa ṭang ko hna usih. Renrang te chuak seh ti kan duh si ahcun zarkhat ah tam deuh zong i pumh hau te lai i atu bantuk i zarkhat voi khat kan i pum ahcun a fum tuk te lai i Bawipa hna kan lawmhter lo ahcun Samson zong Pathian nih bia kamh na tein a donghnak ah cu Delilah a thi ṭhiamṭhiam ko. Biaphuan le biakam paohpaoh le Pathian bia i kan rel kan theihmi hi a tling thlu la tinak si loin nifatin te Bawipa lawmhter hau i Pathian biatlam tlinter awkah thlarau mei kha alhter peng a hau i mitlo te nu le pa hna dir ṭhan hna usih ti kha cah kan duhmi hna si. Mino hna tutan i hi vialte nan thinlung ah rian a ṭuan i Pathian lei i mer kho dingah an zaangfahtu hna hi keimah ka si lo. An dawtu hna Pa Fa Thiang Thlarau an si. Pathian tu kha rak daw cikcek u ti kha a donghnak bik ah cah kan duhmi hna a si. Cun hika ah ko siangrem nu le pa chungkhar nan cungah kai lawm tuk. Chungkhar nih an rak timhtuah ning ahcun zarh hnih veve tiah khan an thinlung ahcun a rak um i anmah chung te khin timhtuah rak si. Vancung pennak cu zeitluk i chun i tlak kan chim i zan tiang kan chim i a thla thlang kan chim zongah a pehpeh bang kan chim zongah a dong kho lomi thawngṭha si. Zarhkhat hrawnghrang kan van kal ah Pathian nih khuaruahhar in kanmah vialte zong dawt chih kan si ruang khan zangrang te kan ruah lo pin tiang in nan thlacamnak Bawipa nih a van leh i luatnak a pek hna tikah Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. An cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian sawmtu chungkhar nan si caah Pathian nih nan chungkhar dihlak te thluachuah tlamtling in pe chin hna seh ti zong kai hmun chim ka duh fawn. Cu lawng si loin international gospel ministry cung zong kai lawm tuk hringhran. Ka chim lengmang ko. Tu zong ah nawih ṭhan ka duhmi cu hika ka hung phanh tikah nan chim na chia khan sia sang he nan lo ngai ti khan a ka timi he an um pah len ve. Hi bantuk Pathian a duh i Pathian a thi ngam i a daw ve bakmi ka u he i lawh cu ka vai miak ve aw ka ti i amah tu a tha chia hnga maw ti le kei cu ka tha nuam law law atu kha atu nan van ti le kei cu atu ah ka chia lo na ku khuai si na ku khuai bak an si ka van phan i ka fa siangrem nih a ka ṭamh. Hihi amah nih a ka cawkpiakmi si ka van i hrukmi te hi kan kut beng piak ta tuah usih. Bawipa tu nih thluachuah pe chin seh. Nizan tiang kai hrukmi kha chim lo te kai ṭimpi la ka tana tein a ka pah ve le van phuang ve ta ko ning. Hika ah Siasang le Udawi family nih khan dawh taktak kan cawkpiak i taisawm he ka denh he hin siat angki he an cawkpiak. Mah ruang ka lawh chinnak kha si. Nan mawh lo. Le zatpani kai ei ding le zattani zan kai ei ding tiang khin ṭha te a ka chim. Le tuten cu Efia nu ka chawn lo. Amah chim ning te kai ei ve. Kha tluk tluk khan faphir cu ai lomi cu kan si. Ai daw bakmi kan si kha kai lawm tuk e ti zong kha langhter ka duh. An um lo natein lawmh bia chim lawk ṭha lomi hika Siangrempi le pu, Bawi Siangpi le pu, ka nu le ka pa cung zong ah kai lawm i Bawi Sang nu le pa cung zong ah kai lawm taktak. Tawite lawng ka van chim lai. Siaherhnak an i ṭhutpi kho lo. Mirumpi khi an lo, mirum an si lo. Zei rian taktak hmanh khi rian ṭha tlaimi zong an si lo. Dawdawk catcat te khin kanmah bantuk te khin bil kong ah a lungre thei i diskhong te a kawl i an fale hmanh kha kha thaizing kip tu ah caw te si aw tiah ai hnemmi an si. Hika ka ratnak ding caah khin mirum an lo ka tinak cu dur tete kha lamkam ah an khawn an khawn i cu te cu subu ah an rawn. Mah cucu thlacam an i nenh chih i cu thazaang pi he cun kei santlai lo te nan sinah ka hung phan khawhnak a si. Cucu kan i zohchunh ding zong ah tette than ka van duhmi si. I zohchunh hna usih. Le Pathian zong nih nun khuasaunak pe hna seh, lamhruai hna seh. Ka van phak hlan deuh te ka rat lai te khi ka nu kha a zual ngai te kha siangrempi kha mu a zual ngai te natein kai fianmi te um i mei hi balok a ka timh ko ti kha kai fian tikah khan Satan rianṭuannak kha fakpi in ka rak doh ve. Annih zong thla an cam tuk ve. Zan khat cu Thiang Thlarau nih program a ka serpiak tiah a ti i mah cucu babawi nu kha ka umpi ko tiah a thloh i babawi nu he sizung ah an um i Thiang Thlarau nih program a ka a ka pek a ka duh Thiang Thlarau kan i kawm la ti kha a chim cuahmah bu khan I zapi nih khan an fiang ve lo. Ruahlopi ah ka lung ah a rami cu mubawipi kha chawn tuah, siangrempi kha chawn tuah ti kha ra i ka van chawnh hi cu kan bia a dong kho ti lo i a van chimmi tampi lakah pakhat cu mei hihi ka fale caah ka phurhmi si ka dam cang ti. Hallelujah! Ka dam cang ti mah cu bia kha van chim thluahmah kan van chim thluahmah tikah cun tu hi inn zongah a um i an sinah ka phak te tikah tampi tette zong ka khang te hna lai hi mun in an sin zongah lawmhnak bia chim ka duh i kan zate kan lawmh tinak kut beng piak ṭhan tu sih. Se hika CMC Khrihfabu nan cung zong ah kai lawm tuk hringhran. Siapa zong a nun hmang tampi thazaang ka ngah i biakinn ṭhaṭha Pathian nih an pek hna, member ṭhaṭha an pek hna. Cu lawng si loin biakinn ciocio ah hin atu bantukin mizapi nih senṭha an i ruah i Nan van chim cia bangin thlarau lei thil a phunphun a luang liam timi Khrihfabu hi kan tam tuk lo. A tlawm taktak hi kan si. A ruang cu a phen ah thil ai thupmi a tam tuk. Atu a van chim kha an i thawknak kha hi zat tein chim na te nan kan thlarau hna tu kha var seh law te hna a neimi nih thei tuah seh law chim lawk a ṭha lomi vancung tikah pa nih a hngalh ko caah kan laksawng ah cang te seh ti pawl khi tampi an vai chiah rih cu mu. Cu ruangah cun kha vialte kha nihin ah cun a theipar a hung lang i cu lakah cun ka van i tel ve mi te kha si kei cu a cia sa bantuk kai ruah i e siate family siseh Khrihfabu hruaitu upa vialte nan cung zong kai lawm tuk i tutan hi voidang he ai lo lo nak cu CBC he CMC he ro ulh nan rak i tim. Mah bak cu nan let ciammam i chun cawnpiaknak siseh chun zong ah hika lei ka pu le ka pi le sin zong in danghnak kan tong i Khrihfabu pi zong nih na kan dangh i mah ti cun nuam emem thlarau ti le rawl he taksa ti le rawl he na kan dangh tikah nihin hi i ṭhen hmanh kan i siang ti hna lo i conclusion a tuahtu bak nan si i hihi kei zong khua tampi ka ruah ve. Nan thluachuah hi kan hrawmh chin lengmang u law nan Khrihfabu hmang in Denmark ram ah hin Pathian ṭhanghnak tlung chin lengmang ko seh. Khrihfabu dang vialte sin zongah lawmh bia ka chim cang ko nain hi hmun te zong lawmhnak bia tawite ka van chim ṭhan duh. Khrihfabu kip hika ah salsan tai lo bik te nan sinah chuah khawhnak na kan pekmi cung kai lawm tuk. Dam te um ah cu kan i tong ṭhan te hna lai. Tlamtlin lonak a um ahcun thlacamnak ah ṭha te nenh chin ah kai hman lai i nan ca i ka van phurh khawh tawk santlaihnak um si ahcun lei ṭha a tlakmi thlaici bantukin Bawipa nih thluachuahnak tu kan pe piak ko seh ti kha a dongh bik ah chim ka duhmi si. A si ahcun Pathian biatak ah kan lut colh hna lai. Mah te hi tlangtar ah chim ka duhmi si. Just one final question. Do you love me? A donghnak ah Jesuh nih na ka daw ve maw tiah an ti ti te hi. Ca kan duhmi hna si. Cun Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Cun Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Cathiang kan zate caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u, Pathian daw ve cang hna u sih ti kha chim ka duhmi si. Ka min in kawhmi ka mi hna nih khan an lung an ṭhum i thla an cam i ka hmai kha an kawl i lam ṭhalo an i mer ahcun van khin ka theih lai i an sualnak kha ka ngaithiam lai i an ram cu ka damter lai tiah a ti. Biakam Hlun ahcun ka min in kawhmi ka mi hna tiah hman deuh a si i Biakam Thar ahcun ka fale hna ka rocotu mithiang tiah a hman deuh i ai khat tein van hmu kho selaw ti ka duh ngai. A pakhatnak ah zeiti ti si ahcun an lung kha an i ṭhum i ti. A pahnihnak ahcun thla an cam a si ahcun cun a pathumnak ah ka mithmai an kawl ahcun e ti. Tutan ah hin inn kan kal ah siseh, Khrihfabu chung kan luh ah siseh, pumpak bia kan ruah ah siseh, thla kan i campiak ah siseh, zeidah tampi kan hmuh khawh ti si ahcun kan lung kan i ṭhumhnak te hi si. Lungṭhumh nun hi tampi ka va hmuh i kai lawm ngai te. Kha Khrihfami nih kan thiam pah lengmang mi cu Siate an phanh lio lungṭhumh, a hmai i van chuak lungṭhumh, Christmas van phanh lungṭhumh, lungtlin caan ah lungṭhumh, zawt bak hnu ah lungṭhumh. Cecik harsatnak kan ton hnu ah lungfim in lungṭhumh. Kan i sik dih hnu lawngah lungṭhumh. Mual kan pho hnu ah lungṭhumh. Birthday lawngah lungṭhumh, kumthar lawngah lungṭhumh. Christmas lawngah lungṭhumh. Easter Sunday lawngah lungṭhumh hei ti te hna kan hmang tawn. Lungṭhumh hi a ṭha tuk ko na tein thlennak ah lanhpi a haumi si. Cu a lung ai ṭhummi nih zeidah kan thiam rih ti si ahcun thlacam kan thiam i tutan zongah thla kan cam hna. Kan i campiak hna. A ṭha maw? A ṭha tuk. Ṭhenkhat lebang cu thlacam hi thawngṭha chim tuk bakin thazaang ka ngahmi um tawn. Thlacam kan thiam chin lengmang hi a ṭha ngai ko. Lungthumh vial hin damnak a rak si lo. Thlacam vial hi damnak siseh law tutan zongah thla lawng te kan campiak hna hnga i thawngṭha chim lo kan tlun tak ko hna hnga. Zoh selaw a dongh lei ah thla kan campiak te hna lai kan timi hna hi a sullam um cu. Na thangṭhat tik lawnglawng ah na damnak ding kha um ve i thangṭhat ve ca. Na khir tuk ruangah na zawtnak te hna luat na duh si ahcun pe ve. Khir hlah. A khirmi hna family an dam bal lo. Din ei lawng tuak hlah, hmawm lawng tuak hlah, lungput le hakkauh le lungkhawn le khir te hna mi huat te hna hi zawtnak a kan phurtu si ve cu. A lenglang i sual kha sual khun ah kan ruah i kan zia ṭha ko nain mu hi pawl hi kan pemh lo cu. Tam deuh cu. Lungthum thlacam a ṭha tuk. Pathian mithmai te kan kawl maw? Kan kawl ko ee. Cuka cu crusade um ee. Tuchun zongah kaa dang tete in a hongmi nan kan hmuh hna tikah kai lawm ngaite. Ai lawm ngaite. Pathian mithmai kan kawl hi a ṭha tuk. Lailei zongah tlangkip ah kan kai, tlangkip ka ti ah ka porhmi lo sual ah mu. Thlacam awk a ṭhatnak tlang tete ah kan kai hna i mino upa ngakchia nu he pa he kan kal hna i rawl hna kan rak ulh tawn hna i Pathian mithmai kha kan kawl. Khoika dah Pathian mi an um ti kan kawl. Kan lung kan vai ṭhum, thla kan vai campiak. Mah vialte hi kannih Laimi koko nih hawile kan thiam rua ti tiang ka ruahmi si. Lungthumh kan thiam, a mithmai kawl kan thiam. Cuka cu crusade um i cuka cu camping um i cuka cu ne Pathian mi hna an hung phan i thla ka vai camter lai i biaphuan hna ka thei ve sual hnga maw? Kan hnabei seh a ṭha maw? A ṭha tuk. Thla kan i campiak a ṭha maw? A ṭha tuk. Kan lungte kan van i ṭhumh a ṭha maw? A ṭha tuk. Thla tiang kan cam, rawl tiang kan ulh a ṭha maw? A ṭha tuk. Hi vialte kungṭhu kan chuak cang. Cami puai kan on dih cang. Asinain kan chungkhar ram zei ruang dah dam lo? Zei ruangah dah kan thinlung ram a dam lo? Zei ruangah dah kan khuatuak tan ning kan ruahmi khurkhuaruahnak kan thluak lei a dam hnga lo? Zei ruangah kan i pehtlaih ning a dam hnga lo? Zei ruangah dah kan Khrihfabu siseh kan ram le kan miphun kan dam hnga lo? Phundang chim ahcun thla zong kan cam ko lo maw si? Pathian mithmai zong kan kawl pah ko lo maw? Zapani zong kan hong lengmang. A caan le bang cu rian tampi la tutan zong rian an i pe i rian nan off i nan hong i kai lawm tuk. Dawtmi hna chuah lak in kal hi Pathian nih a kan duhpiakmi si. Ka van chim te lai. Mah cun kan kal cio kan i cawnpiak kho dih, thlacam kan i cawnpiak kho dih. Lungthumh kan i cawnpiak khawh dih cang. Cuka kal si ti kan i sawm khawh dih cang. A ṭha tuk. Zei ruangah thinlung ram a dam lo, kan ram a dam lo. Zei ruangah Khrihfabu ra dam zat in a dam lo. Dam thlu ti cu um lo mu. Asanate dam zat in kan dam hnga lo. Ziahme pumpak kan dam hnga lo, thlacamtu zong kan dam hlei lo. Zei ruangah dah Pathian mithmai kawlmi zong kan dam hlei hnga lo. Kan damter hna la a ti tikah ram a ti tikah Lairam lawng kha ti duhnak si lo. Thinlung ram zong ai tel, chungkhar ram zong ai tel. I pehtlaihnak ram zong ai tel. Pathian rianṭuantu le member karlak ah i pehtlaihnak a dam hau. Upa le Pathian rianṭuantu karlak ah a dam a hau. Evangelist le pastor karlak ah a dam a hau. Member le member karlak ah a dam a hau. Bu khat le bu khat karlak ah a dam a hau. Nu le va kan karlak ah a dam hau. U le nau kan karlak ah a dam hau. Music tumtu veve nan dam maw? Hla hruaitu veve nan dam maw? A dam lomi an tor cu. Ziah kan dam khawh lo. Hla kan sak ko cu te, thla kan cam ko cu te. Tum thiam pakhat a van um kan dam. Pahnih an van i chap an in ha chuah. Hlasak pakhat a um kan dam. Pahnih an van i chap, pathum an van i chap, kan i chah hna chuah viar. Zei ruang dah kan dam lo? Thawngṭha chim pakhat kan um, pathum kan van i chap. Mipi nan dam hoi ti lo. Leitang nan nei. Kan nih a chimtu zong kan pem lo ahcun ki zei kan ti la amah nak keimah ti a fawi te. Zu le nu ahcun kan tlu la lo pa kan tlu la lo nain pulpi cung bak ah thinlung ram ah tluk khawh tuk si dam lo ahcun. A dam lomi nih hin zeidah tuah khawh lai? A duk zong tha bal la lo cu. Rian zong tha thi a ṭuan kho la lo cu. Kha vialte kha zei ruang dah damzat in kan dam khawh lo? Laimi nih kan thiam lo cem ah ka ruahmi cu sual i mer tak kan thiam lo. Sual mer tak hi Pathian nih damnak a ti. Thlacam hi sual mer tak lak tiang thlacam ding. Pathian mithmai kan kawl zongah sual mer tak lak tiang in Pathian mithmai kawl ding. Pathian nih cucu an duhpiak ti vial hi luat sa ṭung lo. Atu ah Pathian kan sawm i nan sawm cio hi na tuah maw? Pathian nih an fialmi na tuah maw? Lungkhawn cu siasal biak a si i Pathian nih chimmi hmanh kan tuah lo si ahcun zei thluachuah hmanh kan co la lo. Pathian chim hmanh a ngai lomi cu na nupi chim cu na ngai la lo ti kha theih. Na va chim na ngai la cu ka zum lo. Nu le pa chim na ngai la ka zum lo. Khrihfabu chim kan ngai la ka zum lo. Ram le miphun kong ah zeipaoh chim kan ngai la ka zum lo. Chim a ngai cemmi hna hi Khrih chim a ngai pawlmi an si. Khrih chim a ngaimi cu mi vialte chim a ngai. Zeiruangah? Pathian an dawt caah. Pathian dawt cu a nawl ngeih si. A nawl ngeih si. Dawtmi hna, cucaah cun nihin ah hin Pathian hi an daw taktak maw? Na dawt taktak si ahcun thlacam vial lawng a za lo hi. A mithmai kawl vial lawng a za lo hi. Lungthum lawng a za lo hi. Zeiti an lam thalo kha an i mer ahcun ti bak ko. An lam thalo kha an i mer ahcun van khin ka thei lai i an sualnak cu ka ngaithiam hna la ti. Sual ngaihthiam hnu lawngah damnak a um. Cucaah cun tutan i Pathian nih na Delilah na Lot an theihter i zeitluk in dah na dawt lo ka dawt lo ti kha a kan theihter i kan lung a khawn zia le kan tuahto ning a fah zia a kan theihter cang nain na sual nai mer tak ve lo si ahcun Bible ningin na sual an ngaithiam la lo. An ngaihthiam lo ruangah zeidah chuak la? Nan chungkhar ram a dam la lo. Bawipa nawl a ngai lomi cu na mit au ah khin ralṭhatnak um kho la lo. Pathian nawl a ngaimi hna kha nan hrial lengmang la, nan i pharhung la, ralchiatnak a ra la, pharungnak a ra la. Nan kan tuahmi thil kip ah ralṭhatnak a um kho hrimhrim ti lo. A um kho hrimhrim ti lo. Cucaah Pathian nih zeitindah a ti? Jesuh nih Bawipa nan Pathian cu nan lungthin dihlak, nan ruahnak dihlak le nan nunnak dihlak in na dawt lai. Ka uar tukmi cu ti hi a ngan bik le a biapi bikmi a si ti. Hrin ṭhan kan si hnu ah Pathian nih a duh cemmi cu kan raithawinak kha si lo. A duh bikmi a biapi bik ah a chiah i a biapi bikmi cu a ngan bik zongah a chiah chihmi cu amah fek tein dawt ve hi si. Fek tein dawt ti cu zeitik caan paoh ah khoika hmun paoh ah zei khoika zei bantuk dirhmun kan dir zongah amah fek tein dawt hi a si. Pathian a daw taktakmi nih cun thlacam lawng kha a zaan ta lo. Pathian mithmai an kawl lawng kha a zaan ta lo. Cun an lungthumh lawng kha a zaan ti lo. Zeidah an tuah? Bawipa nih a duh lomi kha an hrial i Bawipa nih a duhmi kha an tuah bak. Bawipa duhmi kha an tuah bak i cucu Pathian nih zeitindah a ti? Ka nawlbia kha rak ngai u law ti ka hei duh dah. Thluachuah nan caah zeitik hmanh ah a reu bal lomi tiva bantukin a luang in a luang zungzal ko hnga. Tikam a den lengmang tu tilet bantuk te teinak cu nan sinah a phan ko hnga. Nan tefa cu rili kam thaset zat in an tam hnga i zeitik hmanh ah i rawk kho lo dingin ka ser hna hnga, tiah a ti. Ka nawlbia kha rak ngai u law cu hihi nan ca a si hnga ti. Na lung nai ṭhumh na tein na sual nai mer tak hlei ṭung lo. Thla kan i campiak na tein na tuah ṭung lo. Pathian mithmai na kawl na tein zia na tuah ṭung lo. Kan dam la lo. Kan tha chia hlah seh. Tuni hi dam ting kan hmuhnak ni ah Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Jesuh nih a thawh, Pathian bia a theih i a ngaimi caah cu zeitluk in dah lunglawmhnak a si chinchin la tiah a leh hna. Thazaang ka ngah tuk a timi paoh vancung pennak nan lut la lo. Na ngah ning te na thazaang a hmangmi tu nan lut la. Siapa kai lawm tuk a timi paoh thluachuah nan co la lo. Na nai lak ning te thazaang nai lak ning te nai nunpi tikah Bawipa ai lawm lai i cu tu cu Pathian nih thluachuah an pek ding kha a si. A bia ka theih tiah ti paoh a bia kan theih paoh ah a za tiah nanmah le nanmah i hlen hlah u. A bia cu a tuahtu in tuah deuh u. A bia a theih nain a tuah ṭung lomi cu hi bantuk mi an si. Mipa pakhat nih thlalang ai bih i amah le amah cu ai hmu. Ṭha te ai zoh i a kal i zei ka lawh ti kha a philh colh. Ai nunpi hlei lo. Sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlbiaking chungah ṭha te ai bih i cucu a ruat peng i a theihmi kha philh lo te a tuahmi pa cu van ka zul law Pathian nih a tuahnak ah lawmhnak a pe. Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. A bia cu kan theih cang, a za maw? Pathian sinah kan lung cu kan ṭhumh cang, a za maw? Asiloah thla cu kan cam cang, a za maw? Kan tuah a herh. Khamnak cu tuahser na hau lo, sihmanhsehlaw pennak cu na tuah lo na co kho la lo kan ti cang kha. Khamnak cu Jesuh nih a kan dawt caah kan co. Kamhmi cu Jesuh na dawt ve tik lawnglawng ah na co lai. Kanan ram a lutmi paohpaoh hi Jesuh a daw vemi lawngte an si. Pathian a daw vemi lawngte nih an lut. Jesuh nakin zeidah na dawt deuh? Cheukhat cu lungfah lai zong kan i sian lo. Pa pipi kan si natein nupi le nih dawt lawngte kan i orh. Pa zong kan lo lo. Vancung pennak ah cun mu mi ngaihthiamtu kawl a si lo. Ngaihthiam ding minung tu kan kawl hna. Miṭha kawl si lo. Midang caah ṭhat ding ah khan Thiang Thlarau sawm nun kan nei. Khrihfabu ṭha kawl si lo ka umnak ah hin keimah ka um ve nak thawng thluachuah co seh ti kha na timh. Na va ṭhat maw na bawh lai, nan nu ṭhat maw na bawh lai. I bawh veve u. Lan sung um lo. Rong a bauh ah khan nan i hel lai. Na fa ṭhat maw na bawh lai, nu le pa ṭhat dah kan bawh lai. Dawtmi hna, vancung pennak ah cun mi ṭha kawl a si lo. Kan theihmi Pathian biatak kha i nunpi colh i thaizing ca i chiah si lo, i nunpi colh bak in midang caah thluachuah a si ve cang si ti nun khi si. Mah belte cu kan tlangtar ah zei? Jesuh kan dawt tuk caah si ti te kha kan i tar. Ka lawng si lo mu, ka lawng si lo. Cu ruangah cun vancung pennak cu lo chung i thuhmi rothil bantuk an si. Mi pakhat nih a va hmuh sual tikah a khuh ṭhan tawn i a lung a lung ai lawm tuk caah a ngeihmi vialte kha a zuar hna i a va kal ṭhan i a lo ning in a cawk e ti. Vancung pennak cu zeidah a si? Rothil he khan Pathian bia nih a tahchunh. Pathian a daw bak ve mi hna hi rothil bantuk i vancung pennak a luhmi an si kha hika hin thazaang fak piin pek kan duh ve hna. Mipa pakhat nih rothil a va hmuh ee ti. Rothil cu zeidah tahchunh vancung pennak a tahchunh. Khamhnak maw si vancung pennak? Vancung pennak. Khamhnak cu mu Jesuh thisen in cawkmi fa kan si. Van kan zul u khamhnak cu Jesuh thisen in cawkmi fa kan si. Sihmanhsehlaw kamhmi thluachuah cu kanmah te i cawk ve si. Vancung pennak cu kamhmi thluachuah a si i rawl ulhnak nai cawk a hau. Thlacamnak nai cawk a hau. Baibal relnak nai cawk a hau. Mi ngaihthiamnak kan i cawk a hau. Nun ulhnak kan i cawk a hau. Nun cawnnak tampi a hau. Jesuh thisen cawkmi fa kan sinak i rinh a ngah lo. Vancung pennak hi kan chim tikah na van thei na van pemh hmanh ah dawh nai lawm tuk la ti cu hi a van hmuh khin dawh a celh lo cu aw. A cawk hlan bak ah dawh ai lawm tuk cu. Vancung pennak hi cu kammi cu mu na theih le cangka tein na co colh la lo. Khamnak cu na zumh le cangka tein kham na co. Vancung pennak kammi cu hniksaknak pahta viar hau. Na pemh lai, a chim hmanh na chim khawh ve men lai. Na hngalh dih lai. Na ngai tikah Thiang Thlarau nih an bawm cah na hngalh dih lai. Nunpinak ai tel lomi paohpaoh phundang chim ahcun Jesuh kan dawt ve ti practical a kal lomi paohpaoh an lut lo. Na pemh tuk ko lai. Vancung pennak cu mu co taktak law an tam ci he a tahchunh caah khan ka kal lei ka tlun lei sang ah khan nan thang thluahmah lai. A hlan lio crusade lai lei i kan rak kai lengmang mi crusade bantuk na si sual ahcun ka dih kan dih bang na dih ve lai. A hlan ah cu zeiti crusade ah kan ngan ngai revival ah kan ngan ngai. Zei ruangah revival hi a dih na dih lengmang? Tha te ngai mu. Program ah khan a ngan ngai i siate kan tun ah khan a fa thluahmah, a fa thluahmah, a fa thluahmah, a fa thluahmah. A donghnak khamnak a tlo kho lo caah khan khamnak te lawng a tang. Mi piangthar kha piangthar lo nih ngaihthiam piak kan hau. Kianh kan hau. Lai lei kan piangthar ah khan ka tlung lai i ka nu nih buh ka suah seh ti khin kan i orh colh caw. Thil ka su piak hna seh. Ka kianh peng hna seh, meh hmanh a thaw deuhmi ka suah hna seh law. Aw thlum te ka chawmh peng hna seh ti khan kan rak i orh. Kan piangthar ning rengreng a pei cang. Mah cun ka duh lo ning van chim seh ca ka tongh than la. Ka kir la hei ti phun khin mi thihnak ah kan piangthar. An rei hei theih ve lai ning mu. Piangthar hi cheukhat nih cun an duh lo cu kha pawl ruah khan mu. Kan piangthar ning hrimhrim kha a liu lawngah ngan ngai i ṭhangnak e kan ti revival kan ti vancung pennak tal lomi revival cu mu a ṭhan lei a panh bal lo. Fa thluahmah i a dih donghnak kha lio te kha ti nang ngai la. Vancung pennak cu ti an tam ci te khin ai thawk lai ti a ngan thluahmah a ngan thluahmah lai. An tam ci ral a sami vate cuk a van cuk i a dawt lengmang mi vate nih khan branches a ti i Bible cadang ahcun an nge vialte ah khan vate nih bu ai ser viar ti. Vancung pennak cu an tam cia tahchun i a fa min a ngan thluahmah e ti. Vancung pennak kan pem ahcun na ngan thluahmah la. Hallelujah! A fa lei na panh la lo. Crusade lawnglawng ah tui na si la lo. Crusade lawnglawng ah tui, camping lawnglawng ah tui, biakinn lawnglawng ah ai biatak. Lo than lengmang. Chumcha bantukin dawh lio te nih nitlang le cangka te lo viar. Ruah sul le cangka te pawt than. Ah, chum chum chumcha piangthar kan tam tuk cu. Dawh ngai. Kha an tam ci zumnak a neimi cu a ṭhang e ti cu. A ṭhang thluahmah i an piangthar le cangka te dawh zing thawh hna an fel deuh cu. Vancung pennak cu zing thawh na fel deuh lai. Na biachim nai sum deuh hrimhrim lai. Zei ruangah? Kan nu nih ka daw seh, ka darling nih ka daw seh, ka nu le ka pa nih ka daw seh, ka pastor nih ka daw seh law, member nih ka daw hna seh ti men kha si lo. Jesuh ka dawt caah ti khan kan tlangtar. Hallelujah! Projector kan tlaih zongah, TV kan zei zongah, hla kan hruai zongah, kan tum zongah, a hmai te na ṭhut, a hnu cem na ṭhut zongah, hnawmte na char zongah, Pathian nih hin position hi a biapi a chia lo. Reng hi a biapi a chia lo. Mah le zawn cio thong nih a kan pekmi um la, thong nga kan thong thu an pekmi um la, thong nga a pekmi um la. Kan zawn cio ah zumh awk tlak kha Pathian a lawmh hna. Zei lungput ah kan ṭuan cio lai? Jesuh kan dawt ve caah ti lungput kan ṭuan hna lai. Cu tikah cun vancung pennak cu a ṭhang chin lengmang. A donghnak ah cun na ral nih khan a hong lai i an tlaih ṭhan te la. Na ral kha na hawi ṭha bik ah an ser la. Cucaah vancung pennak cu a fami in ai thawk. A nganmi ai thawk lo. A nganmi a fat lei nakin a fami in a ngan lei ah duh deuh u sih. Cu si. Ka van phak tikah cun ka van phak nawlh ṭhan tikah cun Pathian a kan zaangfah cun mu a takte a comi cu tette khan awk tampi nan nei lai. A ngaih lawng a ngai i sual ai mer tak lomi paoh cu aw thla hung ka campiak ṭhan nan ti te la cu. Cu tluk cu vancung pennak le khamnak cu ai dangmi si. Mipa nih cu cu bantuk cu a vai hmu e ti. Lungvar mansung tuk a si caah mansung paohpaoh hi thingkuang ah kan chiah khi aw. Lo maw? Awlte hmuh khawh si maw? Si hlah. Ti hi ka thuh lo hi lengah ka chiah caah va kawl u ti hau lo. Thuhmi timi cu kawl a hau. Khamhnak cu Jesuh nih a rak kan kawl. Thumi ro cu zumtu nih kan kawl ve hau. Caan kan i pek ve hau. Cun nun kan cawn ve hau. Rawl hna kan ulh ve hau. Kan kawl ve a hau. Zeitiang in hmuh lak tiang in. Hmuh hmanh kha co a ta rih lo. Tutan ah hin vancung pennak nih a kan lawmhter cu Bawipa thawng a si. Hallelujah. Na cohlan hmanh ah khan na hmuh vial hmanh kha nai lawm tuk la ti cu. Ai lawm cu. Ai lawm tuk tikah a khuh ta. Making a tuah. Zei ruang dah a tuah? Ka ta si thai seh. Mi nih a kan chuh sual lai. Kai cawk bak lai i hihi cu keimah nih engagement ka tuah la ti bantuk kha si. Ai ham ai ham cia. Ahohmanh rak tong hlah u, ahohmanh mihi cu rak caw hlah u, keimah nih kai cawk te la tiah making a tuah bantuk a si. Hi vialte program kan kal chungah hin dawtmi hna, vancung pennak hi na ngai na theih cang. A za maw? Kan a lawm lawng a za lo. Ka ta sathai she tiah making tuah ve cang hna usih. Hallelujah. Making tuah ve cang hna usih. A ṭha tuk ee Bawipa kan dawt bak ve cang la ti making nan tuah ahcun Bawipa ram ah pei missionary tampi a kalmi mino tampi nan chuak te la cu. Hallelujah. Making kai tuahmi ka life ah a tam ngai cu. Making kai tuahmi. Hi cu ka ta se bak cang seh, ka nun chung hi cu ka tuah bak la ti making cu zei ruang dah kai tuah? A sunglawimi thil ka hngalh hnu ah khan si. Zei ruangah thil te tawi hi kan i tlaihchan ti si ahcun khanak a ṭha deuhmi kan pemh rih lo caah a si. Motor brand new bak a ṭhat na theih ahcun second hand zeitik hmanh na duh bal la lo cu. A ṭha cemmi kan pemh lo caah a huaha lo ah kan vai lawm sawsawh. Cucaah a ṭha cemmi hi Pathian nih tuchun caan zongah kan fianter ṭhan seh law. Vancung pennak cu ro thil bantuk a si e te thuh kanhmi si e. Kawl bak kha hau. Jesuh nih a kan kawl lawng a za lo. Adam khoi dah na um ti a kan kawl bantuk kha za lo. Kawl in hmuh cangmi kan si cang. Hallelujah. Kham kan co lawng a za lo. Kanmah ve zong nih Bawipa nih zeidah a duh timi kan kawl ve hau. Phundang in Jesuh kha kan dawt ve hau. Kan kawl ve hau. Caan nai pek lo ahcun vancung pennak na lut kho la lo. Baibal na rel lo ahcun khamnak cu na co ko la, vawlei ah sifang ngai na um lai i thla cu na cam la, Pathian mithmai na kawl la, na lung cu nai ṭhumh ṭhulh la. Sualnak ngaingai nai mertak kho la lo. Sualnak ngaingai ai mertak kho lomi cu mi zei? Jesuh a daw taktak lomi zia si khakha. Jesuh na dawt tak ahcun mu i mertak man khi fial na hau la lo. Fial na hau la lo. Jesuh a daw taktak mi nih hi zu nang nangmah kan dawt deuh, hi mi ngaihthiam khawh lomi nang nangmah kan dawt deuh ti kan i olh tuk. Kan i olh tuk. Fahniang sin zongah nun kan cawng. Atu ah kan pa le pawl pa kha ka van thok la. Nan nu nih na duh lo zawn nih bia van chim seh law a si maw kai lawm tuk e na ta na ta kho hnga maw? Pa tampi kan ti kho lo cu. Kan nu le pawl te nan pa nih a hiti deuh hin siseh ca van i sum deuh van i in deuh na ti deuh lo hi tiah in ti sual seh law ihnak khan lut ding na nan si sual maw? Puan lu ai khuh ding nuar ding na kan si sual maw? Jesuh na dawt taktak ka dawt taktak lo ahcun a harmi thil lawng te si. Jesuh a dawt taktakmi nih cun zei? Jesuh a daw taktakmi hna nih cun mu an nunnak an i pek hmanh ah an di a riam lo ei. Dawtmi hna, rawl an ulh tuk caah a si lo. Rawl an ulh zong kha Jesuh an dawt caah a si. Hawi ṭha tampi an neih caah a si lo. Kha cu a si caah cun ka van pial sual lai, ka van kir ko la mu. Lungva cu a va hmuh tikah ai khuh e ti. Hmailei Bawipa nih a kan zaangfah dam te hna nan sin ka hung phanh ding si ahcun cu ṭin tein hika Kulasia te nih an in thanh te hna lai i ṭha te rian op khawh hna rak i tim u law ka kai bak lai chun he zan he ti hna khin thla hna rak i cam cio law makking i tuah ve chung law ti zong kha van van chim nolh ka duh. A lung ai lawm tuk. Vancung pennak kan van fiang deuh kan van fiang deuh. Kan a lawmh ning a sang chin lengmang a sang chin lengmang i zeidah hau? Cawk a hau. Van ka zul u. Khamnak cu Jesuh thisen in cawkmi kan si. Kamhmi vancung pennak cu kan mitthli in cawk ve ding si. Kekuainak in kan cawk ve a hau dawtmi hna. Na sifa nai thei ah cu hi rumnak na duh ve ko la. Zan kan chim cang kha. Zeitin na va tuah? Cawk a duh tuk cang caah khan mah lungvar man sung cu ka ta sathai seh a va tli zawzawk i lungvar hi ting khat siseh law ting khat man inn ah a va tli a va zuar. A neihmi maw a zuar mi ta? Amah a neihmi kha zuar. Mi ta zuar a ngah lo. Tha te ngai mu. Vancung pennak ro thil hi mah ngeihmi bak mah nun bak ah co ve ning ti kan duh si ahcun mi ta zuar a ngah lo. Mah ta bak zuar si. A va tli i lunglawm te a va zuar la hi. Zoh hmanh u. Nekchom a zuar la lo hi aw. Zei ruangah inn i a ummi nakin a va hmuhmi kha a sunlawi deuh ti a hngalh tuk caah inn a ummi kha zuar kha zeitik hmanh ah a ui ti lo. Kan fian khawh Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Inn i zuar ding ai chiahmi nakin a vai hmuhmi kha a sunglawi deuh tuk. Man a nei deuh tuk. Hihi cu van le vawlei tuk bang ai dang i anak le an a rang tluk bang ai dang i inn ta tu hi ka zuar lai i khi ka hmuhmi tu kai khuh ta mi tu khi ka cawk bak la ati. Ka cawk bak la ati. A va kal a va kal i thil cu tingkhat lungvar ro thil tingkhat man siseh law tingkhat man bak a va zuar kho. Kha nang le kei zong ro thil kan duh maw? Thangpi vancung pennak lut kan duh maw? Kan cawn ah teh kan i nuam maw? Vancung pennak cawn le pemh hi lawmh a um maw? A um. Kan ta si thai seh ti kan duh maw? Kan duh a si ahcun zuar ding kan nei ve. Zeidah kan zuar lai? Nai uahnak kha zuar ve. Na thathutnak kha zuar ve. Kan zuar cio. Mi kan ngaihthiam khawh lomi zuar ve. A laka ngah lo. Bible rel na huam lonak vialte kha zuar ve. Phone na deh lengmang mi ai ah khan Bible rel ve cang. Hoi sin na va kal lengmang cu cu khakha na va ti ve lengmang nak cha cun na khup kha kan khup kha i bil ko usih law Pathian sinah cun kan mitthli he caw ve tu a si. Jesuh dawt lo ding in Jesuh dawt ve lo kho ding in an tuah totu vialte kha va zuar ve. Phundang ka chim lai, na Delilah kha va zuar. Cheukhat cu kan tha thu tuk, cheukhat cu mi huat kan hmang, cheukhat cu kan vai uah. Zei huaha si tung lo king kan ṭang te khi kan i erh. Zin ngang te i uah khawh si cu. Te thiam maw? Zin ngang te i uah khawh a si. Zathat ngang i uah khawh a si. Kan nih cu zu le sa lawng khi tuah sual ah kan ruah cu sual si ve ko. Kan nu le pawl Pathian nih zeiti mi pakhat nih kei cu biaknak lei ai zuam ngaimi ka si tiah ai ruat ko lai. Sihmanhsehlaw a lei kha ai uk khawh lo. Cu biaknak cu pakpalawng si ti ko. Zeitluk hmanh thangthat hla sa, rawl hmanh ulh. Pathian a duhmi zong si ko. Na biachim nai sum lo ahcun zeiti hme nai cawk khawh lai. Pa pawl kan si zongah, nu pawl kan si zongah duh paoh biachim hi zuar ve hna usih law thluachuah bia tampi chim ve hna usih. Ka tong lengmang ca khan ka chim ve tawn. Nu kan si pet ah pa kan si pet ah nun kan ra ring lo tuk i ka chim cang kha nu lawng hlah maw mi kong ce hmang kan ti mu pa pawl zong lo an kalnak ah mi kong lawng te an va ceih cu kanmah Melbourne ah lo kal um cu kha company rian an mi kong lawng te an ceih mah cu Pathian thangthat an tui maw ngakchia upa he kan tui viar ko cu Cu thangthat cu e ti mi nih an lawmh ko la nain Pathian caah pakpalawng si ti ko. Kan ka hi hallelujah tinak ca kan hman pah, na muipi he tinak ca kan hman pah. Na einak kheng kha uico pek pah, nangmah ei pah na siang ṭung la lo. Cucaah kan ka hi rul bantukin lei nih chuahter awk si lo. Lei nih chuahter awk si lo. Rothil kan cawk ve khawh nakhnga ding caah cucu a herh bakmi a si. A lak in a ngah lo, a lak in a ngah lo. Nun ulh a hau. Biaṭha ni 30 chung ka chim ve tuah lai. Biaṭha lo ni 40 chung chim lo te ka ulh ve la ti hna ka dawh ulh ve ding si cu. Tlangtar ah zei Jesuh kan dawt tuk caah si ti ding. Jesuh kan dawt tuk caah hnawmte ka charmi si. Aha, a nuam tuk e. Jesuh kan dawt tuk caah ka khupte kai bilmi si. Mi nih lawm a hau ti lo me cu dawtmi hna. Bawipa nih a kan theih za ko lo maw? Mi nih cu a herh tikah kan thei te ko la. Kan thei te ko la. A kan thei te ko la. Caan caan ahcun mi nih theih kan duh tuk le Pathian nih training pek hlan deuh te khin putpi cungah kan pawt dih le mah ka kha Pathian nih van kir ta u ti kha kan huam ti lo. Nun cawn lo in ti kan pa Siavan rak nih zeitin a rak ti bal. Renrang hruaitu nih kan ram an hrawh timi kha a rak hman ngai. Nun cawn tung lo mu. Vancung pennak pemh tung lo khamhnak in kan choi ciammam cu kan i chuih kan i pah viar. Rothil cu cawk a hau. Na va kal la, na va, na va tli lai i oi hi bantuk hi Pathian nih a duh lomi si. Lungput lei kong ka chim cang kha. Na zu kha zuar ve cang. Zei ruah ah khamnak ro ah si lo. Nun thianhlimnak Pathian nih neihter an duh i alaka neih khawh si lo. Kan duhmi thil ṭhalo vialte kha kan zuar i vancung pennak kha kan i cawk. Kan i cawk. Zei ruangah kan neihmi thil nakin vancung pennak kha sunglawi deuh caah a si. Vancung pennak kha sunglawi deuh caah a si. Cucaah cun tuhi cawknak ding kongah kan lungre thei hlah seh. Nan rum ngai. Zeicah? Zeidah kan rum? Cawknak ding kan rum tuk. Nan fiannak ding ca zuar ding tampi nan nei ka ti duhnak. A tor a tor kha. Kan unaupa cucu a pemh dan phun dang pi a rak pemh le. A khaini a va zuar viar. 140 a va manh. Rawl danghnak ah a ka kawh i restaurant ah cu thaw takmi keimah ka duhmi kha a ka thimter i kan ei. Kan ei mu 30 40 hrawng a hlei. Siapa hi a hleimi zong hi kan pek lawlaw hau a ka ti. Ah zia ka ti. E tutan kan dang cu vui dang kan dang he ai lo ṭung lo ka ti. Aw si maw ka ti. Ziah van chim tuah ka ti. Rothil cawk ka duh ve le pei zuarmi ka nei cu ti. Hei zeidah na zuar? Khaini India kai cahmi vialte mate ka va zuar i kan dang cu ti. A hleimi zong nangmah kan pek la ti. Matikhan a va pem a ṭha ngai ve ko. A zuar thai ve. Cheukhat cu an zuar thai lo. Zuar lo khin a, khi a chia in an va chiah. Ti. Siapa nih vancung pennak kong a kan cawnpiak ṭung cang le Jesuh dawt ve nak ah hlonh ve lo cu ti an va hlonh. Rawl hna an van ei khawh hrawng hrang an or a van vai. Hnawmpong ah an va bi ṭhan an vai char ṭhan. Khakha zuar salo vai chia a si. Dawtmi hna, kan taksa sinak hi zeitluk in dah kan rum ve? Kha kan rumnak vialte kha a chiami lawngte a si caah zuar ve cang hna usih law na zuar bak ve a si si ahcun nai cawk khawh hrim ko lai. Mah te i cawk si. Dawtmi hna, na va ca na va ta zuar a ngah lo. Nan nu i kha zuar a ngah lo. Nangmah ta te bak kha nai zuar lai. A va zuar tikah cu cawk khawhnak kha Pathian nih a pek. Dawtmi hna, zuar ding tampi kan nei i zuar ve cio hna usih law na zuar lo a si si ahcun mu amah nih an zuar te lai. Na zuar duh lo a si si ahcun na zuar duh lomi na lungput ṭhalo nih khan an zuar te lai. Na phone nih an zuar te lai. Mi na ngaithiam khawh lomi an zuar te lai. Ahodah zuar? Samson nih Delilah a zuar duh lo caah Delilah nih amah tu kha a zuar daih. Thlarau bia si kan pemh khawh Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Zu kha zuar in vancung pennak cawk na duh lo si ahcun zu nih an zuar lai i na lo te ko la. Thintawinak kha zuar na duh lo si ahcun na thintawinak nih khan na mithmai an chiatter peng lai i kaa kip ah an zuar len te la. Na va manh chuahchuah lai discount man hau lo free na va pe thluahmah hna la. Nihin ah kan rumnak hi thlarau lei si cang seh. Kan chambaunak kan sifahnak thei ve cang hna usih law rumnak rothil cu caw ve cang hna usih. Na kut bak ah a phan ahcun mi ṭhenh khawhnak pe na nei cang cu. Mi ta va cu he na ti lengmang ahcun nangmah pe leiba tampi na nei la cu. Cucaah vancung pennak cu a ba in chim a ngah lo. Mah nih neih a hau. Mah tuah lomi va chim rai salo. Vancung pennak cu ti kan lut khawh nakhnga hmuhmi pemhmi a sunglawimi thil a si ti kha hngalh ta a hau i kan van hngalh taktak tikah lawmh nun a kan pek i cu lawmhnak nih cun ṭhuthmun lawng ah lawmhter le biakinn lawnglawng ah lawmhter si loin Cu lawmhnak cu ka ta si thai seh, ka ro si thai seh ti ruah ah khoika dah kir? Amah ramṭhing a simi a tisa ram ah khan a va cuan i a inn a lo ah Pathian duh lomi, a thinlung ah Pathian duh lomi vialte kha a mitthli he raw ulhnak he thlacamnak he sual ngaihchihnak he ka palh tuk e ka ngaithiam law tinak he a va zuar. Ro thil cu kan duh nate ka ngaithiam ti kan duh lo. Na co la lo. Na co la lo. Ro thil cu kan duh ko nate zuar kan duh lo. Cawk chap hmanh kan duh thil dang kha. Cawk chap hmanh kan duh i ro thil cu mah te cawk a si caah dawtmi hna nangmah le keimah nih Jesuh thisen in cawkmi i rinh ti hna hlah usih law vancung pennak thluachuah a simi kha Jesuh dawt venak thinlung te he zuar a herhmi vialte zuar cang hna usih law na kut cung a phak cun mino pawl zong kaa kip hmun kip ah Jerusalem na thawk lai vawlei kili ah hin na leiba na cham kho ve ko la. Hallelujah. Leiba na cham kho ve ko la. Zan zong ah ka ti kha. Atu hi Efia thongkhat cio dollar in thongkhat cio van kan then hung ka ti law olok kai chom pi la cho. Ka rum lo cu. Hei rum mi a rum mi hei sining law million ting ting bang a nei mi sining law thongkhat hung ka hal cio law kai harh la maw? Harh hlah, harh hlah. Kha thongkhat lawng hmanh si lo tingkhat cio hmanh kan pek hna hnga. A million a rummi ka si ahcun. Cucaah hi vancung pennak cu Rum nun na si. Mi ngaihthiam nai ol tuk lai. Ka palh tuk ti nai ol tuk lai. Kan si a fah tuk tikah kan ruat ta dih cikcek peknak lei zong kan ruat ta mi ngaihthiamnak lei zong kan ruat ta thil ṭha tuah ding zong kan theih ko na tein tuah te seh ti kan hrial viar. Pathian bia kan ngal, Pathian biathli kan theih, kan lung kan i ṭhum, thla kan cam, kan zuar hlei lo. Mertak timi cu zuar kha a chim duhmi si. Hi talei kan kal tawnmi hi talei bak kal si ko. Phone deh lengmang mi kha Bible deh lengmang ka si ko. Amak tuk e, amak tuk e. Dawtmi hna, cheukhat cu fale hi zachia an roh tak ve bak. Rak hua thai te aw tiah an thi tak hna. Cheukhat nih zeidah an roh tak ve? Uah lung an roh tak ve. Mi uah chung khi kan um ve tawn cu. Khrihfa upa ṭuan a duh tukmi kan unaupa um i ziah tiah khan capo in bia kan hal i kannih chung hi upa rian ṭuanmi chung kan si a ti bak ko. A piangthar thar lo a ruat lo. Thlarau siar le siar lo a ruat lo. Lai lei tein Khrihfa upa rian a ṭuan zungzalmi kan si. Hello van ti ka nu ka pa Khrihfa upa dawh ka ṭuan ve tiah cun ka nu le ka pa mah na lawm tuk la cu ti. Kha bantuk chiatserhnak kha neih ding si lo. Kha nuar te hna hi zuar ding si cu. Thathut te hna zuar ding si cu. Pumrap pau aa tlaimi family khi ka hin nan um ve cu. So maw? Pumh paoh ah a tlaimi appointment meeting zong ah ani cu a tlai hoi la hei ti. Ka ra cang, ka ra cang hei ti i thawh bal lo pawl khi mu. Ka ra cang a tana te minute panga hnu ah ra te la cu ti bai hat cia mi pawl khi kan zuar viar hau caw. Zuar ding tam tuk kan nei. Mino nih zuar ding tampi nan nei. Sinatein ro thil kha zeitluk dah sunglawi ti nan hngal i Jesuh nan dawt ve bak a si si ahcun nan i harh la lo lunglawm tein nan zuar khawh ko lai. Hallelujah! Zuar timi biafang te hi phundang te khin ka van chim lai i na dang ka ngaih piak hlah law. Nizan tette ka kham bantukin rian ṭhapi kha ka zuar. Zeiruangah? Rian ṭha deuhmi kha ka pemh caah. Kha ka si. Atu ah kunya hmawm khat hmawm maw na duh deuh lai? Asiloah ni 30 ro ulh van ka ti law ni 30 ro ulh kha kai thim la. Zei ruangah? Ro kha ka theih ve cang ca. Ro thil cu kan duh, kan cawk duh lo. Mi cu a ka chung chuakmi bia theitlai kha a khim tawn. A hmul chung chuakmi bia kha cawmnak a hmu ti. Bia a ti tikah khin phone ai tel, cakuat ai tel, messenger ai tel, comment ai tel. Na ṭhut hmun in na thluachuah nai phit khawh i ro thil hi pawl hi na rak tuahmi paohpaoh kha zuar ve cang. Zuar ve cang. Mihrut mi hmur nih cun siknak kha a chuahpi. A ka nih fungtuknak kha a sawm. Mihrut cu a ka nih amah kha a hrawh a si ko. A hmur kha amah lila caah rap a si ti. Kha biachim te hna zeitluk in dah kan neih ciami tiang a kan sunghter. Biachim ai ralringmi hna cu zeitin an ti? Bawipa ka ka ah hin ralvengtu ka chiah piak law ka hmur ah hin cawngtu ka chiah piak ko ti. Hoi cu an hmur an ka hi daw haw. Thiang Thlarau nih a ven hna cu kannih cu khaini nih a kan ven. Kuak nih a kan ven. Zai nih a kan ven. Holh chuahnak nih a kan ven. Kha si ko seh. Cucaah cun dawtmi hna, Jesuh hi daw hna usih law, Thiang Thlarau ngaihchiatter hna hlah usih law, Jesuh ka dawt ve bak cang lai tiah kanmah zong khuhmi nei cang usih law, Jesuh dawt lo ding in a kan hna chuahtu, Jesuh dawt ve ding ah a kan dawntu vialte zuar ve cang hna usih. Phundang in Jesuh kan dawt bak ve tiah an titer kho lo tu kha zuar ve. Mi huatnak lungthin na neih bu hin Jesuh kan dawt ve na ta kho la lo. Ka ngaithiam ti ding na theih ko na te ka ngaithiam na ti lo si ahcun Jesuh ka dawt ve rak ti hlah. Jesuh dawt ve lo hi zeitluk in dah a fah. Amah ram a simi ah khan an ra nain amah mi ciacia nih khan an rak cohlan lo, an dawt lo ning Jesuh. Lantak puai lai ni ah cun kha Pilat nih Judah mi hna cu a thawh hna i, nan siangpahrang hi zohhmanh u, tiah an ti hna. An au i, that u, that u, vailam ah khenh chih ko, an ti. Pilat nih cun, nan siangpahrang cu vailam ah khan khenh chih a si ko la maw, tiah a hal hna. Tlangbawi upa hna nih cun, Caesar dah ti lo cun ahohmanh siangpahrang dang kan nei lo, tiah an leh. Jesuh an dawt lo ning cu an hrem an hrem hnu ah mipi Judah mipi nih zei an ti? That u, that u tiah an au len. Jesuh an daw maw? Thang deuh in an daw bak lo. Jesuh hi an rak huat tuk i amah mi cia cia a tlanhmi minung hna nih hin an daw lo. Judah mipi Rom ralbawi pawl zong nih an dawt lo. Vailam an tah, an hrem, an thah. An tuahto ning an fak tuk. Damaska hauka a hei fuh lio ah khua pawng ah a phak ah khin chikha te ah van a ceu pakhat nih a velchun a runh ceu. Vawlei ah a tlu i aw pakhat nih vun ka zul u Saul Saul zeicahdah na ka hrem tiah a ti. Kha Saul timi Paul nih Jesuh a hrem ve. Judah mipi nih Jesuh an hrem, direct maw indirect? Indirect. Me an pek. Rom ralbawi nih te Jesuh an hrem maw? Direct maw indirect? Direct bak. Paul timi Saul nih te Jesuh a daw maw? A daw lo. A hrem maw? Direct maw indirect? Indirect. Stephen te hna kha lung a chehter hna. An zia chia maw? An sual maw? An sualnak kha mertak an duh lo. An duh bak lo. An lung a khawn tuk. Thil man sung a timi ro thil a phur cuahmah mi Jesuh kha an lamh chih. Vokpi hmai ah lungvar hlonh hnawh bantukin ai chuah. Jesuh an dawt lo ning hi an tuah to ning a fak tuk. Cei cikcek an velh ta, an pamh ta, an lamh chih, an chak hnawh. A puan an thleh piak, an i phaw. Nangmah hi maw siangpahrang na si tiah an ti. Na kut cu cawlter ca an ti, an khenh cang. Na keng kan chuih ca an ti, a ke an khenh cang. Capo zaza an seih, a mui hli awk ṭha ti lo. Nangmah hi maw Pathian fa? He tiah an ti. Ralbawipa cu Ralbawipa pakhat cu Pathian fapa a si ti a hngalh le cangka tein dawtmi hna Jesuh hrem a ngol i a khup ai bil i khamhnak a co. Bawipa min thiang thang si ko seh. A rak theih lo caah si ko lo maw? A theih hnu ah cu a ngol bak. Saul zong nih Jesuh ka hrem ti kha rak thei lo. Pathian mi hna cung i kan tuahmi vialte Jesuh cungah tla. Tutan zong ah ka cung thil ṭha nan tuahmi vialte Jesuh nih a theih dih ko caah ka hna ngam Bawipa tu thluachuah an pe ko hna seh. Pathian mi hna cung an tuahmi kha Jesuh nih ka cungah a tla zia na ka hrem a ti. Paul zong nih Jesuh ka hrem ti a rak thei lo. A van pemh ciammam hi cu kaa khat te Jesuh hrem cu um rih seh, a ngaihchiat zong a tim lo i va neih nupi neih lo tein nun ai pe thai. Jesuh a dawt venak te kha ti khan a langhter. A dawt venak kha ti khan a langhter. An a duhmi vialte kha a zuar i Jesuh caah a nun ai pe. Vancung pennak kha ai cawk. Ai cawk tikah mi vialte sinah leiba ka nei a ti khawhnak kha si. Leiba ka nei a ti khawhnak biathuk deuh kan lak si ahcun ka cham khawh ko hna la ti kha si cu mu. Bawipa min ka cham khawh ko hna la ti. Kha kan hal hna lai. Judah mipi si hna seh, Rom ralbawi si hna seh, Saul si seh, a hlan ah Jesuh hi an rak daw maw? An daw maw? Zeitindah an tuah? An hrem. Zeiruang dah an hrem? An rak thei lo caah an hrem sual dawtmi hna. An sual kan ti maw? An zachia kan ti maw? Tha te ngai hman. An nakin Laimi kan sual deuh. Zei ruangah? Jesuh ti kan hngalh. A kan khamhtu ti kan hngalh. Thluachuah a kan petu ti kan hngalh. Nihin ni tiang damnak a kan petu ti kan hngalh. Lam a kan hruaitu ti kan hngalh. A duhmi kan hngalh, a duh lomi kan hngalh i a ka khamhtu a si ti kan hngalh i cu lawng hlah kan chungah a um ti zong kan hngalh nain indirect si loin direct bakin kan lungput ṭhalomi in kan hrem ve. Kan kuak in kan hrem ve. Kan khaini kan zu in kan hrem ve. Zir ngeih hna chuahnak kan hrem ve. Theih lo ruang i tuah hi a din deuhmi sualnak ah ka ruah i theih ko na bu bakin hrem hi a fak cemmi hremnak si. Cu ruangah cun damter kan duh hna, ngol cang u a timi hi sualnak ngol u a ti duhnak cu zei? Ka hrem ti hlah u a ti duhnak si. Pathian nih zeidah a lawmh tawn? Amah zalong te chia i i ngaithiam a herh le ka ngaithiam, i dawt herh le i dawt, i bawmh a herh le i bawm thluahmah. Jesuh cungah a tla dih i pate kha chikkhat te ra ta hmanh. Zoh u law, pate hi a min hau Philip. Nai ah khan Christian si atu Philip si ṭhan. Kei David ka si ve. Kha ka te hin lai mu. Ṭha tuk e. Ka ti a hal tuk lio ah khan ti a van i put i na ti hal maw tiah ka ti. Hal ti. Ya mah tluk ti hal cun na um e ka pa tiah ka ti. Ka fa si ti um lonak ram car ah ni 40 hrawng ni 50 dengmang ka vai i mah ruangah si e ka car dih hi na ka hmu lo maw ka ti. Ah si tak tuan ah ka thei lo e tiah a ka ti. Ti te cu a ka pek i kai lak pah buin ka thir cang. Kai ngaih tuk ka ding. Ka awr di a riam la maw? Kai lawm la maw? Lawm. Ka van din dih hnu ah zeitin? A cal ah hin ka cheh. Ka dinmi ti dur in ka cheh. Ai lawm la maw? Ka sual maw? Na tangka hi Pathian nih an pekmi si. Na thazaang hi Pathian nih an pekmi si. Damnak an petu Pathian a si. Pathian chehnak ah rak hmang ti hlah. Bawipa rak daw cang. Kan fian khawh hna Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Kai lawm. Pathian kan daw lo tuk. Phone a kan pe, phone in kan cheh. Tangka a kan pek, amah hremnak ding ah zu kan i cawk. Nungak ṭhaṭha a kan pek, i huatnak ah kan hman. Chungkhar ah nu le va dawhdawh a kan pek, faro sung a kan pek. Kan i si ciammam a si kan vanghter. Inn le lo ṭha a kan pek, zeidah kan tuah? Phe maw kan i kah? Kem dah kan i kah? Nu le pa kan i sik tuk ruangah fale na phi in ihnak khan ah a erhmi kan um sual maw? Ka hen dong thum nan um cu. Dawtmi hna, na inn khi nangmah ta si lo. Va zuar cang, ro thil tu i khawn ve cang law, na tu na fale caah, kan tu kan fale caah hin zu a rauh takmi, lungput ṭhalo a rauh takmi, thathut a rauh takmi si loin thlarau ro a rauh takmi si ve cang hna usih. Na Pathian rak hrem ti hlah ti kha ca kan duhmi hna cu si. Rak daw bak cang. Indirect hmanh si lo, direct bak in dawh kan hrem. Nikhat ah rawl voi thum kan ei, nikhat ah voi khat tal Bible na rel piak bal maw? A rawl cu Bible si. Thiang Thlarau hrem bu hin thluachuah co rai si lo. Thiang Thlarau a hong reh bu hin thluachuah ka pe ti rai si lo. Mah ruangah Pathian nih zeiti? Ka fale hna, Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Bawipa nih na ka daw ve maw tiah tuni ah an ti i Bawipa dawt lo ding in na nunnak ah aan ṭemṭawntu vialte kha na va rinh hlah, Pathian rinh ti hlah. Midang rinh hlah, nangmah tein Jesuh kan dawt ve caah ka zuar la tiah va ti ve cang. Na lawi bang tuah colh. tuah colh. Bawipa kan dawt ve nak te ti hme rawl kan ulhmi si ko cu. Bawipa kan dawt ve nak te ti hme thawhlawm kan thlakmi si ko cu. Bawipa kan dawt ve nak te ti hme thawngṭha kan chimmi si ko cu. Bawipa kan dawt tuk ve ti tlang ai tar i nihin ni biatak kan theihmi vialte a tak in ai nunpi khomi kan si dih khawh nakhnga Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ka duh bikmi cu fek te hin na kan dawt hi pei si cu tiah a ti. Pathian a dawt bakmi mino Pathian nih an herh hna. Pathian a dawt bakmi nu le pa Pathian nih a kan herh. Pathian a dawt bakmi chungkhar Bawipa nih a kan herh. Pathian a dawt bakmi Khrihfabu Bawipa nih a kan herh. Bawipa a dawt bakmi nan si si ahcun kan si si ahcun kaltak khawh lomi na nei la lo. Zuar khawh lomi na nei la lo. Rothil vancung pennak cu kan cawk khawh hrimhrim lai i na kut ah a phanh tikah cun na duhmi paoh kha na ṭhen khawh ve te hna lai. Kan zate dir tuah usih. Praise worship hruaitu hmai ah van chuak u law. Mino vialte kha thlacam piak kan duh ve hna caah ka te khin nan khup na van i bil lai i mino paohpaoh cun fa nei rih lomi patung no nu tung no zong kha nan i tel. Ka hin hla ka van zaih ko lai i hi hla thiang te hi kan sa hna lai i kan family hla te si i kan sa zungzal i kan uar tukmi thla kan siang lomi te si. Sorry. A pahnihnak ah nu le pa hna zuarmi thil ka nei ve cang la ro thil cu kai cawk ve cang la a titu nan um ahcun nan umnak te khin nan kut van thlir te u law zaangfahnak tein na mit van i chim u. Khrih thisen man kan si kham kan co cang. Kan Pathian min thiang thang si ko seh. Sihmanhsehlaw thisen man kan si lawng a za lo. Kanmah tein rothil kan cawk ve hau i hi rothil hi ka ta si ve cang seh. Ka te ka fale ca tiang rothil ah ka chiah ta hna lai. Zuar ding ka theih cang. Hi pennak thawngṭha ka ngeih hmanh ah kai lawm tuk va si kaw ka ngeih chinchin ah zeiduk dah kai lawm la ti kha na hngalh si ahcun zuar ding ka thei cang a timi vialte nan kut van ka thlir piak u law kan fale zong nan i tel nu le pa zong kan i tel i kan zate hallelujah voi thum Bawipa sunparnak kan pek lai i kan zate na zuar dingmi kha Pathian sinah ka zuar la tiah khuhmi nei tein rak chim law na na chim ning tein tuah khawh ding zongah Thiang Thlarau nih in bawm seh law ro thil cu i cawk cang hna usih. Denmark ram ah hin ro thil karh chin lengmang ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Kan zate hallelujah voi thum kan pek lai hi hla hi praise and worship hruaitu nih dusa tiah an rak sak te lai. One, two, three, go. Hallelujah. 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 Amen. Kan zate thla cam na usih. Oro thil ruah na zuar dingmi vialte Pathian sinah chim. Siang te zuar khawhnak Bawipa nih in pe seh. Siang te kaltak khawhnak Bawipa nih in zaangfah seh. Ka Pa, kan lawm, na min kan thangṭhat. Bawipa, mah hla te salam thiam ma. Ah, sama thiam lo ahcun Bawipa dawtnak sunglawi zia ka thinlung nih a ruah bal lo. Hi tluk i misual mi le dawt awk tlak lomi hna ma miṭha le miding mifel mithianghlim ah kan co hna. Bawipa dawtnak sunlawi zia. Bawipa dawtnak sunlawi zia. Ka thinlung nih ruah bal lo. Hi tluk mi sual mi le dawdawtnak lo mi hna mi ṭha le miding mi fel mi thianghlim ah kan co hna. A tlung bal hringhran a mui tuk Bawipa. Kan daw tuk Bawipa, Bawipa, kan bawichan ka Bawipa. Kan daw tuk ko ka Bawipa, kan bawichan ka Bawipa. Nangmah he um ṭi ding le nangmah um peng ka duh. Nangmah he ṭhen lo zungzal um ka duh. Bawipa dawtnak Dawtnak thu san zia ka thinlung nih ruah bal lo. Hi tluk i Hi tluk i misual mi le dawdawtnak lo mi hna man mi ṭha le miding mi fel mi thianghlim ah kan co hna. A thlum al hringhran a mui tuk Bawipa. Kan dawt tuk maw ka Bawipa. Sia te zong kha thluachuah Kan tlaihchan ka Bawipa. Siamah zong siseh, sia te zong thluachuah kan pe hna selaw kan fale te hi. Kan bochan Bawipa, nangmah he umṭi peng le na caah nun peng ka duh. Nangmah he ṭhen lo zungzal um ka duh. Bawipa dawtnak sunglawi zia. Bawipa dawtnak sungsan zia kan thinlung nih ruah bal lo. Hi tluk i misual mi le dawdawtnak lo mi Mi ṭha le miding mi fel mi ṭha le miding mi fel mi thianghlim bang a kan co hnga. A tlung al hringhran a mui tuk Bawipa. Kan dawt tuk maw ka Bawipa, kan tlaihchan ka Bawipa. Kan dawt tuk maw ka Bawipa, kan bochan ka Bawipa. Nangmah he umṭi peng le na caah nun peng ka duh. Nangmah he ṭhen lo zungzal Bawipa dawtnak sunglawi zia ka thinlung nih ruah bal lo. Bawipa dawtnak thu san zia ka thinlung nih ruah bal lo. Hi tluk i misual mi le dawdawtnak lo mi hna mi ṭha le miding mi fel mi thianghlim bang a kan co hna. An sungkar hringhran a mui tuk Bawipa. Kan dawt tuk maw ka Bawipa, kan tlaihchan ka Bawipa. Kan dawt tuk maw ka Bawipa, kan bochan ka Bawipa. Nangmah he umṭi peng le na caah nun peng ka duh. Nangmah he ṭhen lo zungzal Bawipa dawtnak thupui zia ka thinlung nih ruah bal lo. Bawipa dawtnak thu san zia ka thinlung nih ruah bal lo. Hi tluk i misual mi le dawdawtnak lo mi hna mi ṭha le miding mi fel mi thianghlim bang a kan co hna. A tlung al hringhran a mui tuk Bawipa. Kan dawt tuk maw ka Bawipa, kan tlaihchan ka Bawipa. Kan dawt tuk maw ka Bawipa, ruah bal lo. Tupi misual mi le dawdawk lo mi hna mi ṭha le mi ding mi fel mi thianghlim bang a kan co hna. A thlum hringhran a mui Kan dawt tuk maw ka Bawipa, kan tlaihchan ka Bawipa, kan duh tuk maw ka Bawipa, kan bochan ka Bawipa, nangmah lio ti peng le na caah nung peng ka duh, nangmah he thleng lo zungzal um ka duh. Kan dawt tuk maw ka Bawipa, kan tlaihchan ka Bawipa, kan duh tuk maw ka Bawipa, kan bochan ka Bawipa, nangmah he umṭi peng le na caah nung peng ka duh, nangmah he ṭhen lo zungzal um ka duh. Mino kan zate kan dir hna lai. Kan nau ca pakhat nak Jesuh. Thil zeizong cung i pakhat nak Jesuh. Kan nunnak zalam tluan ah lungrethei ka tawn caan ah a ka bawm chawn Jesuh cu ka nunnak, Jesuh cu ka fimnak, Jesuh cu ka ṭhawnnak. Le ka ṭapnak. Amen. Hallelujah. Zeizong ni caan ah a thar pek ṭhan Jesuh cu ka nunnak caan pakhat ah. Lawm bangin. Vawlei cung cuan cu A biatak chung bia sual. A biatak chungin bia sual a fawi e. Siselaw Abraham bang. Siselaw Abraham bang vawlei in zohthiam tu cu rumnak nakin Jesuh cu an thim deuh. Amen. Jesuh cu ka nunnak, Jesuh cu ka fimnak, Jesuh cu ka ṭhawnnak le ka ṭannak. Zeizong ni caan ah a thar pe ṭhan. Jesuh cu ka nunnak, Vawlei rian ah rian ṭha. Vawlei rian ah rian ṭha cu tam ve. Siseh, kei le kei chungkhar nih cun. Siseh, kei le ka innchungkhar nih cun. Kan cung Pathian rian lawng hi. Kan cung Pathian rian lawng hi thi tiangin kan ṭuan ko lai. A ṭhatnak thang khawh um cu amah rian. Amen. Jesuh cu ka nunnak, Jesuh cu ka fimnak, Jesuh cu ka ṭhawnnak le ka damnak. Zeizong ti caan ah a thar pe ṭhan tu. Jesuh cu ka nunnak, Kan zate kut thir in kan dawt tuk maw ka Bawipa, kan tlaihchan ka Bawipa, kan duh tuk maw ka Bawipa, kan bochan, kan bochan ka Bawipa, nangmah he umṭi peng le. caah nung peng ka duh. Nangmah he ṭhen lo zungzal um ka duh. Nangmah he ṭhen lo. Nangmah he ṭhen lo zungzal um ka duh. Hallelujah. Hallelujah. Pakhat le pakhat kan kut kan i sih hna lai. Donghnak thlacamnak kan caan kan khar te hna lai. Oh, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Bawipa thlacamnak kan nei hna lai. Cu khawh cun keimah nih donghnak ah thla ka cam te lai. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Hallelujah Bawipa, dawtu Bawipa kan i lawm tuk. Amen. Bawipa na dawtnak hi a thuk in a sang ko. Na fale nih Bawipa kan in hlam lo i aw kanmah duhnak lei kan kal lio zongah zeitik hmanh ah a kan hlaw siang lo tu Bawipa na si. Bawipa Sam Isaiah chungah ka mi le ka fa hna nih zeitik ah dah ka sinah thla an cam lai i ka hmai an ka kawl lai i hika hin ka um ko kan leh hna la tiah timhcia tein ka um zungzal tu aw tiah a timi Pathian na si. Bawipa tutan ah hin na fanu le na fapa nunnak ah rian na ṭuan i Bawipa khuaruahhar in kan thinlung kan nunnak aw kan harsatnak le Bawipa kan retheihnak vialte nangmah nih na kan theihpiak i thlarau taksa thinlung damnak na kan pek caah hin kan i lawm tuk na min cu kan in thangṭhat ko. Bawipa atu hin nangmah lei kar kan hlannak ah dawntu tukforhtu tampi a um lai. Cu vialte zong cu thlarau thianghlim nangmah nih kan bawm law nangmah nih teinak kan pe hram ko. Kan rianṭuannak ah siseh, kan siangkainak ah siseh, aw zumh awk tlak tein kan um i Bawipa zeidang vialte nakin nangmah hi kan in dawt bik khawh nakhnga Bawipa nangmah lila nih na thiang thlarau in kan bawm lila ko. Hika ah Savan zong thaizing lei cun Australia lei ah a kal cang lai. A kalnak lamthluan ah na thiang thlarau in umpi law lamhruai law Bawipa a chungkhur khar he zong dam te le lunglawm tein tonter ko hna. Bawipa tukum a khualtlawnnak tampi a um rih. Australia, oh, US lei siseh, New Zealand lei siseh, Australia ram chungah na thiang thlarau in umpi law lamhruai law taksa damnak ṭhawnnak van pe law na thiang thlarau in kilveng zungzal ko. Bawipa Denmark Laimi vialte zong na kan dawt tuk na kan philh lo. Atu hin Bawipa aw Denmark ram pumpuluk ah hin Bawipa na revival le na pennak hi lawn thluahmah selaw tlung thluahmah selaw Bawipa kanmah Laimi hmang in hika Denmark rammi tiang nih hi na pennak hi Bawipa an hmuh i an luh khawh ve nakhnga zong Thlarau Thianghlim nangmah van i phuang ko. Kan i lawm tuk a tangmi kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut ah kan in pek. Lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Atu zan lei Bawipa thangṭhatnak ah a rak chuak khomi fanu fapa vialte hna nan cungah le laf in vawleicung hmun zakip in a rak i pummi hna fanu fapa hna nan cungah Pa Pathian dawtnak, Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu le a zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. Amen. God is good. All the time. Amen. Kha a duhmi kha thlacam hlan te ah hmanthlaknak kan on ta lai kut tlaih dih khan hmanthlaknak kan on ta lai a sia mi chungkhur khar Khrihfabu si zong ah pumpak si zong ah hmanthlaknak kan on te lai hmanthlaknak kha rak i ready te ula.